na mme wa ka wa borobala boroko o a ja ntse o tseba gore ka gare ga lenyalo la gago o nyalane le phoofolo ka gare ga relationship ya gago o relationshipile le phoofolo tsoko ye ebile e setlhong e sa tšhaba selo o kgona go go tlogela ka mo phapošing ya gago ya borobalelo a ya ka phapošing ya gago ya ngwana mosetsana a ya go te phepa ka thobalano ka ngwana mme wa ka taba ye wa itseba o e dutse ka didula o e fogotlhetša seropeng na wa itseba damage ye o e hlolang mo bophelong ba ngwana gore ke e kakang na le konle ngwana wo o godile ke le kgarebe ga a kgone go khera ngwana ka baka la gore monna gago kapa ke re phoofolo ye o nyalaneng le yona ka baka la gore e le wo mogolo o gapeleditše go te tsentšha mo ngwaneng a re ke a patama a be a tsena ka kgang dipopelo tša ngwana di senyegile ga di sa kgona go dira mošomo wa tšona wa go swara ngwana le khonle morwedi ya go o palela ke go belega ebile o nyetšwe o buile bogadi ka baka la gore a palela ke go dira duty ya gage kua bogadi ya go katološa kgoro ya bahlaloga na letswalo la gago le reng na o rata tša go ja go feta letheka la gago mme wa ka o tloga o rata lenyalo go fitla mo e leng gore o palela ke go šireletša bana ba gago wa tšwela pele wa tshwara lenyalo ka matsogo a mabedi mme wa ka o na le maaka ka gare ga pelo ya gago ka gare ga moya wa gago ka gare ga letswalo la gago ga o phele monate o na le maaka mmane mme ga o phele monate na monna wo wa gago wo o tlo emiša ke eng ke mang wa tlang go ba le sebete sa go emiša monno wa gago gore a se ka tlo a sa dira ntwe a e dirang ka bana ba ga a swanetše a e kgolegong o wa mo šireletša ebile ga o sa kwana le magageno ka baka la gore bona ba gapeletša gore a ye toronkong a golegwe a swarwe o šetše o boditše bageno mantšo a bohloko gore ba go jela mona o šetše o boditše bageno mantšo a bohloko gore ba nyaka go go pšhatlela lapa ba nyaka go go senyetša lenyalo le lefe ke kgale le senyegile lenyalo le go tloga tšatši la mathomo ge phoofolo ye ya gago ye e te kgapeletša go tsena mo ngwaneng ke tšatši le e leng gore lapa la gago lenyalo la gago le thomile go ba sir lenyalo le la gago le thomile go bola relationship ya gago e thomile go bola ka nako yewe mme wa ka nako ye wena o tseba gore monna wa gago o dira eng wa moemelela lenyalo la gago la napela a bola diboko tša nyeuma ka gare ga lenyalo la gago ka gare ga lapa la gago ka gare ga relationship ya gago mme wa ka sesego seo ke sa menong fela ka pelong o lla dikeledi ka pelong o rotha madi ka baka la gore o tšhaba go lebana le mohlako wa lapa la geno o tšhaba go lebana le maikarabelo a gago e fela mme wa ka e re ke go botše ke ya go rapediša gore o phele nako e telele bana ba ba gago ba gole e be basadi gore o tle o kgone go tseba le go orela le go obamela melato ye o le go busy ka yona gone jwale o le ka go e šireletša ke ya go rapediša mme wa ka o ka re modimo le badimo ba geno ba ka go fa matšatši a mantši a bophelo wa phela gore o tle o bone mehlako ya bana ba ba gago ge ba hloka bana ka baka la monna wa gago kapa phoofolo ye wena o e bitšago gore ke monna nka re ke a bona monna wo o mo šireletšang le kgono le a hlokofetše bana ba godile e le basadi ba sa go nyake le mo gatileng gona ba sa go nyake le mo gatileng gona ka baka la gore o no ba mma go bona ka leina e fela go batho ba e leng batho ba nnete
o phoofolo o swana le mogala ba gago. Ntate wa ka boela morago. Di-duty tša gago lefaseng ke go šireletša mosadi wo, di-duty tša gago lefaseng ke go šireletša bana ba. Ga go kgathale gore o mo kereile le mmage ngwana wo ke ngwana wa gago, o ka se robale le mme wa be wa boa wa robala le ngwana wa mme wo. Ntwe o e dirago ke bohlola. Nke se Ndebele vane bathi siyayikhafulela sethe po. Ke se Ndebele vane batsho bathi ke wafa Satan. Mme wa ka o se ke wa hwa ke ya go rapediša. Wena ntate ga ke ne taba le go ka tsoga o hwile, ga ke na taba le go ka tsoga o hlokofetse, ga ke na taba. Indabila ke rapediša mme o gore a phele. Bana ba ba gage ba basetsana ba gole e be basadi. Nke ba tle ba phentše ba mmotšiša ba mokodutla ka taba ye. Re tle re kwe gore o tlo re ga te karabela a reng. Re tle re kwe gore ga te tšhireletša o tla be a re eng. Mme wa ka ke ya go rapediša. O ka re modimo wa legodimo, modimo wa bo Shadrach, Meshach and Abednego, modimo wa bo tata wešo Abrahama, Isaka le Jakobo, o ka re ba ka go atišetša matšatši a bophelo. Mme wa ka bophoofolo bo o leng ka gare ga bona le kgono le ge o emelela phoofolo ye o nyalaneng le yona ka manyala a dirang mo baneng ba gago ba basetsana. Mme wa ka o tle o di arabele go sasa. Mme wa ka o tle o di arabele go sasa. Bana ba tle ba dule le go go botšiša le go go kodutla ka taba tše. Le baagišane ba gago ba etse ba taba ye gore molekani wa gago o robala le ngwana gago wa mosetsana ebile o mo file le ngwana. Na ngwana wo ga go bitša o swanetše a reng? Na ka kapa we. Rena re batho ga re diphoofolo. Go ne le dilo tše dingwe ka botho ba rena ga di a swanela. Motlogolo ke motlogolo, ngwana wa morwedi yago ke ngwana wa morwedi ya gago, morwedi yago ke morwedi yago. O tšea ka sebete le go hloka botho. Ge o no tsenelela ngwana wa gago, o mo tsenelela ka taba tša thobalano, o mo tlaiša. Mme wa ka kapa bo mme lefase ka bophara tsebang bana ba lena. Nke tšatši le lengwe mme wa ka o tsitsinkele bana ba ba gago ba banenyana ba gore e sa le bana ba le o ba belegileng nna bona ba le o ba tsebang na. Ge ngwana a ka thoma a phaiwa thetho ka kgang ke monna wa gago kapa ke monna wa ka di next door kapa ke monna wa kae, bophelo ba ngwana bo a tšhentšha. Ngwana o ba bodutwaneng, ngwana ga a sa kgatlha ke selo. Ge bana ba bapala mola ngwana o dutše fase o thieleditše bohloko bo phoofolo ye o e bitšago ka monna e mo fa go bona kapa e mo file go bona. Re batho a ga re diphoofolo. Mme wa ka ge ke be ke le wena ke be ke tla re la go sasaforoge letsoga ka topa ngwana ka letsogo ra ya police station, ra ya go swariša phoofolo ye e te phepang ka bana ba ba gago ba basetsana ka thobalano, ba e swara ya kgolego tša gore na re tlo šala re ijang. Ga se selo ba seneng banna ba ja eng ba phela jwang. Before o kopana le phoofolo ye ya gago o e bitšang monna, le be le phela jwang, le be le ija eng. Na ngwana o swanetše a safariše ke monna wa gago ka thobalano, o le gare o re re tlo ja eng ge ba ka moswara. Ke re ga o sa kwana le bana ba genu ka baka la gore dikgaitšedi tša gago e leng bomalome a bana ba ba re ga ba mosware a e kgolegong, mme wa ka wa gana. Na ke eng ntwe monna gago a sa e kgotsofaleleng ka wena ebile a theogela baneng ba gago ebile o e ba le sebete sa go mo šireletša. Ba gona bontate ba ntheeleditšeng go ndua le ge ke bolla ka tsela ye, ba te phetošitše mašilo, ba te phetošitše dirogamalopo,
ba te phetošitše diphoofolo ka malapeng a bona, ba robala basadi ba bona ebile ba boa ba robala le bana ba bona. Ba gona bomme ba ba ntheeleditšeng go ndwa le ge ke bolla ka tsela ye ka kapa ya radio. Taba ye bohloko mme wa ka, ke a go kwa ge o re go ba geno o re ba tšwe lapeng la gago 8888 ba nyaka go go thubela lapa, na ge monna gago a ka swarwa ba tlo go support-a na mme wa ka o disparate ga ka mo e leng gore lenyalo le la gago le o hlokometše lona ga o sa ne taba le selo bophelong. A ga go ne bothata metsotso ke 23 fela go ikela go ere a ya lesome. A ba feditše sefela se e be e le sa go ba leta o gorogile Professor Tloutša Baroka, ba gorogile Balibarna e lego ba ga Makitla go tšwa ka mola lefaseng la Ntwane ka Tabakobido mo e leng gore la bobedi re be rena le bona ka fa gomme re dišwašwatha ke moka ra fetša re sa fetša ke moka mo e leng gore re ile ra kgopelana le bona gore taba tše re tle re di tšwetše pele le kgono mo e leng gore ba gona gone jwale ge ke bola ka tsela ye ba fitlhile Moroka e re ke tle ka mo go wena mongaka ke go fe sebaka se nke o batamiše semmušo ke moka re tle re kgone go fegola seborala ka baka la gore ge le mampia ona a tloga a lapile melala ruri. Professor a ke go tame kapa a ke dumediše baruti ba porofeta magoši a rena mangaka setšo, ke dumediša batheeletši ba bagolo ba Motse Community Radio Station ka dikgokaganyong tša le ya gore a le dumediša magagešo. Ke no re ka lebaka la gore maloba malome ka kapa re bile le baeng ba ba rena ke ba gopotše se sengwe se e leng gore motheeletši mo gongwe be ka go feta ga nape a sekwa ke no kwešiša gore re ka noa ka mola Facebook ra bapala audio ela mama e boletšeng then ra tseba gore tsena ditabeng re ya kae wale mathata la lapa a tla kgona go tšwelelela ga botse ka gore ge re ka ra boleletšela di boletšeng malobeng go ka tla go fetša go e ba boimanyana go yena e re ke irie so ke kwe mo so bakeng sa go seifa nako ke rile note ke ngwele dilo tse di important mo tse di ntshwenyang ka mo ya nko no tla le tsona go pelo di bala then di bale ngwanesho go dira ke khale ke le ka mola. I think ke kopane le ntato ka 2001 and then re bane le first born ka 2002. So nna go ya ka kitso yaka ge ba mpotsa go bile le mahu a mantši mokgekolo o ba nna le bana mara ba feletse mo fatshe go setse ntato a nnoši ke lapa le lengwe le sellela ke ya ba le ke a go korwana go setse ntato a nnoši. Last year re bolokile mme wa gage and then mme wa gage re mmolokileng okay ga go a bana le gore ba re go a hlapiwa go a bana le gore go nwa what you call like kore a go irege selo go eme ntato ga kgone kra mmereko e re ke kene mo nthong e ka gore lapeng le hloka thuso lapa le le boima lapa le na le tokološi cause ile ka e bona one day maboneng tsa tshabile and then ge ke bula monyako ke lo nya ka khandlela ntho ele ge ke bula monyako kere yona e tswa ka re motho o like re sherile monyako ya ge ke kena yona e tswile e kene go robala nteng ba bile ke ra bana ba ke re lena nke le rapeleng lena ke bone selo okay a go nne bopi ka mola re kgone go reka 50 kg in 7 days re nna re le 6 ka mola go rekile 25 it's a 4 days go na le swikiri wa hella bo sasa o ka re gona le motho a itsetseng like se shepa se no fela like roll on no timela like se shepa sa go hlapa se no timela se sa fela ntho engwe gape ke goreng ke gona gore ntato a le teng okay mo mpeto a re share selo ngano re mpeto ba na le thuru nna le motho re fetogile ditšhomi a re monna le mosadi ya šetše le mengwaga me kae ntho e sale thoma ga pila mola ko go 2016 gona yaanong e gaketse cause e thata
a re utlwane le ge re bolela ga nkutlwe nna se ke se bolelang like ntho engwe le ngwe ke bolelang e wrong ga gona selo se re se lokisang go bolela le yena voice ka go fatshe nna e ke bolela le yena o re dilo tsa ka molapeng eng sephiri se seng le se seng a gona ntho e ampotsang yona ntato o shara le batho ba ko ntle ba e leng gore ga ba mo ishetse selo o phela le batho ba bantši ntato ke kidione batho ba motšheng o na le batho ba bantši a ba mo eletse ka selo a ba magise ka selo ntho e leng teng ke gore ba mo senyetsa go se ga le teng founu ya kgaba-kgaba nko tle kwano and then ke gona mo gona yaanong so ke etla re ka tla se gore re bolela ka eng re ira eng ena ganye ko itse so langa founu e lileng and then wa tswa wa tsamaya bana ba mohloka bana ba se ba sa aparang bana ba kgono ya sekolo mariga a fitileng ba sena ditšeresi a o se nka dimile 800 rand ke rekela bana dieta ke rekela bana ditšeresi tsa sekolo ke mo khopetse gore a ipatele o na le dilo tsa ge tsa di lokisang wa lokisa electrician ka moka ena ga yona wa ijira ntato mara ga kgone o share selo okay ya di tšhomi ke tswile ko go yona tšhelete ga re nne le mofatshe like ga re hlokomele ka selo mo la rekile mokotlo wa butuna o nnoši tšatši le ngwe la rekile sešepa tšatši le ngwe reka o la rekile maotwana then e tšhaile a sa tswela pele and then se seng gape-gape ke gore dintho di biala o nwa biala too much o nwa biala thata and tokološe o ka re e molele ka ko gabo ga nne gabo o kgone o tla freita ga bošigo go sa frugo o tsoga frugo ka thulusu ke a mmerekong o boa bošigo ka 9 o reka 210 a nwele biala thulusu se itse gore o išile kae nako nngwe westpart ile a hlaga toropong a biditse ke customer a re a fologa kwa wa phone re khopela bana ba ntle le dithulusu o feta ka beke o ya exactly kwa ya nteng ko ba medicine teng ko mmerekong o gore biang ke no sitse o re ena o fokotsa mmereko gore a o tšika ko lapeng then a tla a tsamaye a ikwa go berekela teng ke sa itse gore o ba imela keng ka bana ba sa tshwara selo alright ga re utlwane ka selo a kere se nna ke se bolelang ga se selo like a ona ntho a isang serious lapa le ko kwa bona ile a bolela ntho nngwe ko tlile bolela ke ngwana ka wa bistri a re ngaka e tlang ka mola motseng mola ge bereka e be e ikutlwa se tlabeng e sira ka gore ga e tswa mola o hwile lapa lela and then ntate o ga sa utlwela le bana ba ge bohloko bana ba kgone mmotsa gore okay go na le bophi ga gona se sheba re le tla hutswela ka metsa gona molato ndato and ntho ya ka mola motseng e affecta le ngwana ka cause ngwana ka gona yanong o godile ga a fetsa sekolo o kene each and every single class ya gage ya sekolo o kene twice ye ngwaga e mebedi o fihlelela a terminate sekolo sa gage ke ngwana ke o gona yanong o tshware di-piece job o hudiwa disamente kwa tšhelete a e bereketseng o ne o bona a sa ira selo ka yona ga rekile diaparo o kena ka mola wa reka tšhentšhe e setseng ga o itse re o irileng ka yona ana mogola o rakeletse ke patše sele e mohlokisa tlhaloganyo go o bolela wa lebeya o ka re ke ntata ka molapeng ngwana ka obistrele ena a kitse ke stage or o foka ke dilo tse di leng ka mola go di katse go di puji like ke bere ko suela o thomjeng la bala matswalleng ga dipuji mela ka bohloko ba ke nsa gore kolla dilo tse di sa kgonagaleng ka mola di katse o no la gona le stilo sa ntate mogolo wa bona se ba dirileng ka dithapo go nna katse mola ge ngwana ka bala ka fale yona e mola e busy yalla ge ngwana ke a bala ka mola ona le serithi sa se bonang ka morago okay ye o e sotile o e rapedisa ga sa se bona a ke sho gore e tlogile ntwe bana ba ka ba disturb ga ko sekolong ene ntungwe gape ke tšhelete mokgekolo ya society a re kgone o e kry-a a te go tlhokega pampiri ya postmortem gore e tswa ko go doctor e nyaka ntho ya gore bohlatsi ba gore o bolaile ke mokgekolo ba e nyaka kwa le gore tle kgone o lekolola tšhelete ya ntho e nngwe gape ntsana le tšhelete ko bankeng gona yanong ya kitse o ka re 900 or something ge e tlamile a o e claim
ba mmotse gore a tle le test certificate ya usage le ya tatage le dikopi tsa dipasa tsa teng gore di-original ga re itse ko di leng teng dilo tseo re tshwere state certificate ya usage a na noši tse ka moka re itse gore di kae re di nyakile ka mo ntlong le puku e ngwadileng dikgomo tsa ka tsa lenyalo tse ba di ntshitseng ga go itse gore e kae gore e tsere ke eng ga go itse motho and then alright e bathong ke ngwadile se ka la mphelela pelo nna ke phela ke suela dilo tsa dipudi dikatse dimpya ke a hlakola mo lapatlelong mmela ka bile o bohloko and then nonyana mo ka moreng yaka ko khoneng kwa go lebana le mo mpetong go nna go le nonyana is either e tla ka 5 or past or 6 o'clock ke nna kwa yona mafelelo e kgwara mola gore e be e bina gore e be e irang ke no se itse and a ke bone gore ke nonyana mohuta mang cause e ke etswa ke ya kontle nonyana ga e teng go na le e nngwe ge ke suela ke gola ko patlelong kwa semo e ke o tla inamela kwa ge ke e tlogela ke bereka e se e mo a ke itse gore mmereko wa yona ke eng e brown e nnyane kakanyana e bere ko lla tlwi ga o itse gore lla se go kae and then e nngwe gape ke mollo re rakeletse ke mollo ko lapeng sale go swa ka morangwanake wa firstborn moshimanyana go swele stofo difridge re bere ko go kgwedi nngwe le nngwe bere ko di tshela gase ka ne wa itse ka tswana a ba lape le stofo se swe oven wa se lokisa sa tima like go hlakahlakane go a swiwa go loka mola dilo di a swa le bana sale ba tshuma ntho mago kwa kwa bona maswielo go swele dikobo di swele dilo go a swa go loka mola ene ntateo hana taba e goreng hana taba gore gabo go a hlobaetsa ntlo e leng teng ke reng ke ntlo ke RDP a gona lapa ke le bota le so ke keite ke nang go lapeng dipudi tsa o itse gore di fihla ka mola di a bina oro di irang matswale o ritetse a se di bola ke tlala ke tsebe dintsha ke tlala gore be dintsha keng di a tswa mola di thaula le saka lela di tja phatlalla bosigo bana ba ka ba bola ke go nyaka ke nyakile dikota di kene mola bana ba le kwale ke ba khopela gantsi re tle ba ntlamele ntho le saka lela le tlamologile di kgomo di shuhle ke khopela bona bana bale gore ba tle ba ntlamele le saka lela gore di kgomo tsela di ske di a tswa bakeng sa molaetsa o boletseng ke matswalo ke sale ke bona dilo tsela tsa gage se ke di a phatlalla ka gobane ke nna ngwana wa gage ke tlamile ke hlokomele dilo tsela tsa gage ano kutlwa ke na le question gore bana ba le ge ba le ka mola ba tlilo nthusha nna ka ge ke le mmamogolo a bona then gore a re ba senya ke na le question gore e be ba senya ore e be ba nthusha na sale ka bona dintši tsela di a makatsa a ke gane re motla sa le saka la dikgomo mara ke iputse ntho nngwe gore go na le ntšhi e ka nnang ko gareteneng e rwele tšhošwane mo leotong e nna ko ka moreng ko gareteneng sa le ka mmontsha ntate ka gore go na le ntšhi mo e nna mo lefestereng e na le tšhošwane mo leotong e akile tšhošwane ka leoto ge ke thoma ke botsa ntate ntšhi ela e sa bonala e tlo bonala mola ntate a seteng e bonala ka mo dining roomong ge ke botsa ngwane o ntse a le mo ke mmotsa mara gape ke makatsa ke ntšhika mo ntlong e tla e nna mo gareteneng ore e nna mo tafoleng e akile tšhošwane ka leoto a ke tsore ke ntšhi gore go a kgonagala dilo tse di diragalang molana ga ke kgone o itse and then digaretene ntate ke neng ke mo kgopela gore digaretene batho ba modimo a nke ntlo e bane le digaretene go bontshe gore ke gabo batho di bodile šedile o mpaletse mare o le go ka ne o reka ka iwane a ka tšaga ka bane tšhelete ga e teng bana ba hloka tsa go tša o padile o paletse gore ka garetene tsela di gagogile di bodile šile a di kgone o hlatsiwa ke tse di tšhila di tšesa dihlong o ka re le hempe tsa lesilo di rathagane di a swabisa and then ene di-cousin tsa gage tse a re nna ke a di leleka di-cousin tsela di mpha bothata cause ba mmitsa o ka re ke ngwane o monnyane e nkutlwisa bohloko cause ke dumela gore ga re ke lela ka batho ke lelekile bone di-cousin tseo tsage cause ga ba sa tla ko lapeng a ba leleka ke motho point number 1 a ke ke lele ke motho bona ba kgethile go no setle gore ka mabaka a reng ga ke itse nna maybe yena ba mmoditse o tla hlaolosa gore se ke hle ba etla ko lapeng ke ba ke nsaeng a ke no lele ka motho ka mogara lapa le seng laka cause ga ba moagisi nako nngwe
nako nngwe sale a ke tse ntateng tsa re ile kopana le ena maswikeng ro fana eng ntse ke na le malome ke mmoditse ka molare malome ke ra cousin amme ke mmoditse ka molare ke na le malome re ko maswikeng wena theoga o ka re ntse a boela morago ke ile amogela something ko gena ya ira cousin ye nngwe ya bao ba a reng ke balelekile o kopane le nna ke ntse le malumola mola mo nthong e tsamaisang metsi mo sekontiri re ntse mola o kuka founela ntate o mara motho o se o ntse le monna mo sekontiri a ke iputsa gore cousin a gago a ka bolela dilo tsa mohutola nna re wa go agisa or wa go thubela na a ke nagana gore o ka ripota dilo tsa mohuto o nagana gore yo fihla yang ko mothong o and then ye nngwe gape wa tsa ke bonang mama e tlo ba tšentšhi re tlo re ge re botšiša ra ke re a re lebala tše dingwe ke be ke re ka mokgwa o ngwadileng a re bolele tee re tseneng go yona re e solve e fele re botšiše gape re tsene go yona re e bolele e fele goba bonya ko di bolela di felelele ka moka a ke tsebe malome ka kapa ka re tše dintši a di boletšeng already tše dingwe ke kwešiša gore le wena se ke fetile ka gore ke tše dintši ditaba tša mama tša llang ka tsona no a di bolele prof o di felelele okay and then o mongwe sale a mo kgopela gore a tla mo tšhupelele ntlo nna ke utlwile ntho ya gore o a lla mara ga a lle ko go nna o lla ko strateng kwa gore motho ola o tsere rolo ya gage o tla go tšhupelela motho ola ka yona ge fetsa ga a mo patele o mmamo ke ipusa gore ke cousin a mohutama o kare o bereketse cousin a gago o hloka le go kana go leboga le ga a sa mo charge praise ko wa bokwa ka molapeng mara a mo leboga mohlatswe diatla ke ipusa gore mo garateng mo o itsege le gore ge ntata a etswa ka peke a ile o bereka nna ke emetse itse bana ba nyaka borotho ntate ga a fihla ga a tshwara selo mara o tla ga mmerekong rolo e tswile ko lapeng and then yena o wa thabo sala re ke ile kwa ko teng kwa re fihla ko mokhukhung ke lata ba sa ile mmerekong ke fihla ke kra tšhomi engwe ya bona gape e ke fihla mola ke ntšiwana setse le tshwere le swiswi ke fihla ke nna le tšhomi ela ya gage ra nna gona taba re ba emetse ba tla go boa mmerekong yena wa fihla o fihlile before yena ya ga fihla mola o la o morare ke sanya ko ile kgopela nna lata ko go mamang o bolela o mongwe wa tšhomi tsa bona motho o la o tswile 2 seconds a ba tla go boa nna re ke tlo utlwa ka morago ba re yena ntse a re o nanya gore ga a boa kwa a fihlelle nna ke robetse le tšhomiela ya gage gomme ge fetsa a re nna nthe re mme wa nne ya le nna otherwise ko go botsa monna a gago a ke tsore ke cousin a mohutamang e akanyang dilo tsa mohuto ko e bušeletša gape mo tsa monna ka gore nna ntse ke robetse le mothola gomme ke moganeditse nna ge ke ipusa gore ke cousin a mohutama motho wa go agisa o le ngwanabo or wa go thubela na motho wa thuba and then se re go emanyana o ntsa mo a mo tshwaretse tšhelete okay ko mongwe gape o kgaitsediaka o ka re ke thoma go ema le profo tše dingwe tša tše o di edang mowe re kwešiša gabotse gore ke tše dingwe tša tše di sa go swareng gabotse ke di-question ya no di-question a di tshwenye but be ke rata ge re ka dula godimo ga di-main thing especially tša ka gae ge re dutse godimo ga di-main thing tša ka gae gopola gore ntate tše ntšhi tše kgaetšedi ya ka a di bolelang mola wa tseba re ntate o tlo kgona go di kry-a gabotse ka nako e re tlabeng re bolela le yena jwale ka banna re moaga wa e bona prof a kere go ne ka nako nngwe ke le kakapa ke le mogaši wa lenanego ke kgona re ge ke bolela le motho e le tlhokaina ke tšwe bogašing
ke bolele le yena man to man jwale ka ge monna a eletša monna o mongwe so diphoso tša ka mo ka mola ga makitla a gone boroko go ne le tokološi ye ba kgonang go e bona ka mahlo ba e bona kgaetšedi ka o e bone wa rra o ka re le ena wa rra a seng ka no e bona e bone ko wena le mang lo la tšwileng o e bone le yena wa e tseba and then ntle le taba yeo ya tokološi go ne le katse ye e dulang setulong sa mokgalabe go a boa go a ba le dirithi tše e leng gore kgaetšedi ya rena o la tšweleng e šita le kgaetšedi mo ba bontšhitše gore o kgona gore o patla mempeteng or o dutše o kwe gore go fitlhile selo se a dula and o be o sekwe o sa lore o sa dire selo o ka bo wena ka bonama ba gago o sekwa gore go ne ntho e dutše mo kgauso le nna ka nako nngwe ge ba dutše ba kgona go no bona o kare go ne motho o fetile mo mafastereng ka nako nngwe ba ne le go bona gore ntho e feta mo ke moriti ya motho ye mara ge ba tšwela ko ntle a gona selo of which dilo tše ka moka ga tšona go balwa le go se dule ga tšhelete go balwa le go se dule ga dijo ke problem and then ke nyaka go lemoša mme gore ga gone right motheletšo motse community radio gona fa le go 96.3 FM radio ya rena e na le matsapanyana fa le batheletši ba re e šutša fela e fela ka mo alifeng ya rena ya Dr. Moremi a le ka Kapa Maubane e on ke dumela kudu gore le mola go www.mcrs.co.za re tloga re kwagala ga botse ntle le doubt ke be ke sa leka go bontšha mme mo gore mme dilo tše di diragalang ka kua lapeng tše ke fetšang go di bolela tša ditokološi tša meriti tša dikatse hlakahlakano e leng gona kore ke nyaka gore ko go netefaletše gore ga gone ntwe e ka sepelang ga botse go le ka mokgowe ga go kgonagale ene dilo tša mohuto ke gantši di swara motho e leng gore ke yena wa swantšeng a die dilo tša nnete ntate
a ke nyake go moemelela ka gore o dira ke dilo tsela mara nna ke nyaka go botsa re ka lapeng ge go diragala dilo tse di diragalang ka kua lapeng la ga bolena ga gone ntwe e ka tsogang e dirile gore dikgopolo tša batho di bereke normal jwale ka dikgopolo ka moka ga tsona go ne le dilo tše ka moka ga tsona tše di leng gona ka kua gae ke no be ke tshoša ke polelo e tee ba reng e boletse ke mokgekolo prof ya gore ge ngaka ye e ka tlang ya bereka mo ge e tloga mo le yona ya tloga ke no be ke tshoša ke polelo yeo and then ke kgopela gore nke ba nkarabe mo putsišong ya gore since mokgekolo a boletse taba yeo ke ngaka tše kae tše di kgonneng go tlatšatle tša bereka and then go hlokofetse tše kae go phela tše kae ke kgopela re ba yarabe putswe go njwale cause nna ge sa le ke fihlile mola sa la mpotsa ka mme wa kenang kereke e nngwe ya o se ka e bala ka maemo okay ke ena a neng ngatla mara o tlile mme ola ga go bana le differente a re wa kgonneng lapa re bolela ka ba batlileng go lebereka whether go phethegile ga go a phethega go hlokofetse ba ba kae go ba batlileng mo ke sa itseng ke nana re tse di tla rabela ke ntate cause na a gone motho ile nga hlokofala a gone motho ile nga hlokofala right ke a leboga prof le ge be ile gore o ile a ba gona wa hlokofetseng yeah gone jwale e be e ka se direge lebaka ke gore ge go ne le ntwe e go sobang and then wa fetša o e kwa ntwe gore go ne ntwe nngwe ya ntshoba ka mo ge o e logela mano immediately o ka tseba gore go ne ntwe e ntshobang e felela ke maatla so dilo ka moka ga tsona tše e leng gore di gona ka mo maphelong a batho baki ke department ya tlou tša baroka go bona gore ka tse tšewe ke tšamang di tšwa kae bothata ba tsona ke eng tokološi e leng ka mo gae meriti e leng gona go diragala eng ka yona ke tšamang dilo tše and then di tla rakiwa jwang go swana le tše dingwe tšatši re ileng ra dira ka before nna concern ya ka se dilo tšewa se department ya ka le ge nka bolela ka tsona mosega bošego ka moka a gone ntho e tlo fetogang a se nna ngaka a se nna moprofeta ye nna ke inyakang kudu ka moraga gore o tlo o bolele ka mokgwa o bonang ditaba ka gona o di kwang nna ke nyaka ntate wo ke nyaka le family ya ga Makita yeo ke tlabe ke tlo bolela le yona in theeleditše go njwela ke re radio ga e gona mara ke na le bonnete ba gore ka kua server e ya recorder re tlo ba ntšhetša lenane go le re ba fe lona ba ga Makita gore theeletšang and then ba tla te theeletša ba le gae o mongwe le mongwe a theeletša le kwa leng gona gore ka baka la re go njwale mohlomong ka radio e tšhabile a ba kgone go rekwa ba tletle ba ekwa ka clip yeo gore moremi o ileng mo go bona ka kapa o ileng mo go bona batheletši ba ileng mo go bona nko ba fe maybe ela ya stream ka mo Facebook ka mo go letlakala la Dr. Moremi o no re DR Moremi re live ka mola ke ne le neta gore go ka tsena mo streaming sa rena sa mo MCRS ke ne le neta gore tšintši o tlo di kwa magagisho malome ka kapa prof wa tseba o e boletše ga botse batho ba ga Makitla ba ka se be le khutšo go bana ba dutše ka gare ga lapa ba sa kwane dikatse di tlo ba šala morago ditokološi di tlo ba šala morago gobane a go na kwano kwano ya mathomo ke e tate le mme a le ne communication o ka ba ra le baratani o ka ba ra le banyalani le dula ka kamoreng e tee le swarelane dikgopi le dula ka gare ga kamera e tee a go nepoledišano le dula ka gare ga kamera e tee mo e leng gore go bontšha gore bobedi ga lena ge le lebile mojakong wa kamera ya lena pelo tša lena di a suswana ga botse mama ke nyaka go tseba mo ke ya go kaone mathata manga mantšintšintši ene o sola tate o bo o duma re tate e be motho wa mohutamang wena e be motho e thomileng e le yena ko mathomo o fetogile motho
ke nyaka go kore wa tseba taba tša lena re di loke nko re pele o tswela pele nke ke kgaleme mme go tloga maloba ke mo kwa ga bolla ka ntate a sa re papa a sa re ntate a sa re papa go mammang a sa re mankgabane go ba makitla ntate o kana ke monna gage ntate o monna o so magorena ke a go kgalema monna ge e le wa gago ga a bitsiwe ka mogo ga a šupiwe ka mogo le ge le ka tlho lene le tša lena tša go sekwane le ne le tše dintšhi ke makitla mogalabola go palela ko go mmitša gabotse e no re makitla then o tlabe o e feditše ke kgopelela tshwarelo ne ntse ke inaganne le gore ge re fetsa mo ge re fihla mafelong ke tlo ikgopelela tshwarelo re a leboga malome ka kapa mmagorena ntate makitla shu ke monna ga go a phelang nto mathomo wena le yena le swanetse le be le communication go bane le baratani kamera ya lena e swanetse e be kamera ya lethabo e ska ba kamera ya ditshele seo se nyakang gore ntate makitla a se dire jwale ka ge ile monna o mmona ne diphoso o bona phoso tša gage a swanetse go di lokiša jwang se se hlokang go go yena ke hloka nako ya gage ke hloka gore a bule pelo a gage a bolele ntho nngwe le ye nngwe le nna a se ka o e bolela ko strateng ene ke kgopela gore e re ge ke bolela a nkutlwelela a se ka re ke a morasetsa ke bolela ditshelo cause nako e ntšhi ge ke bolela le ntate ke bolela dilo tsa ka molapeng tse di hlokagalang gore e be di irege mme ke bona gore o ka re o goga maoto ge ke mo gopotsa ke a rasa okay so ke kgopela nako a ntate ke kgopela lerato le la gage la mathomo a mphe lona a mphe nako a gage wa tseba re santse re direng ke kgopela re taba lena re ilokiše go tswa ka mo kamereng re tswela ka ntle re ya go ilokiša ge re tswela ka ntle re ya go kry-a kgoro makitla wena le ntate makitla ga le sa kgwathana ka kamereng go pala kae le robala mpeteng o moteng lešata sa mathomo ge o mokgwatha o a gana a gane go mokgwatha o ne a fele o ka re ke na fela go gape mmagorena basadi le bona ba swanetse ba fele ba kgwatha banna ke nyaka re thome ka mo kamereng and then ge re tswa re tla kry-a family ya makitla e re emetse mo lapeng go pala eng gore wena le yena mo godimo ga mpete le kgwathane ntate sa mathomo go mokgwatha entle ke sa mathomothomo ga a kena ka mokobong wa kena o itswalela tlhogo ge re tsena ka kamereng re a hlapa ra tšhentšha go ba le polelo ya ba gona re ya go robala re tikhurumetša ka dikobo re ka se no tsena ka kamereng wa boa re kobontšha le morago ke dumela gore be re hlapile na ke hlapa sentse nako e le teng and then re kena re nna kwa re ja story eng re ya go kamoreng e re fihla go kamoreng o lapile o goga kobo ke kena ka mo nthong ge ke kena ka motho ge ke re letsogo o robetse e ke mo apola ke re batho ba modimo kganteng go ire ga bjang ke tsore ke boroko le bone le lamphatlha nna ke robala ka le bone wa itse ntho eo mara le bone ke stupu yena o tlamile a itswalle ka kobo alright ntate makitla tate mogolo a re lokiše lapa la gago monna ga a nyala mosadi ke ditshenyagelo go pala eng gore go kgwathwane ka mo kamereng go pala eng gore go no kgwathana fela ka mo kamereng le go no dula godimo ga mpete go ba le dipoledišano ntate morime a gone bothata fele le nna ke kgone gore ke ka mokgwathanthe re ntlogele o go gatela dikobo mosadi yaaneng ka se ke ka complaile ke fele ke re o tlo re o itseela ona ka kgang mmagoda a re more ipile alright monna ga a lapile ntate makitla a itswa mošomong wa matsogo ga a fihla ka ntlong mosadi o swanetse go mothoba a o no fihla wa no robala wa fihla wa bolela mma go bana ke lapile mosadi o swanetse go go thoba o robale gabotse go sene le tshele o kgone go ba le ditoro tše kaone mma gore na ntate o re o mo gatela dikobo putsiso ke gore ge e sale ke gana ga nkgwatha e be go irega eng re nyaka yona o ka se thome ka go nthasetsa nna ke bolela gannyane ke a bolela okay a pila ke kgopela go botse gore ke urela callback a o respond ne ke sena airtime alright a ina stress like e re bolela ra bolela e felletsa e ba gore tša dintwa mama
ke dipolelo tse re tlo di bolelang ge re fetša go tswa ka mo kamoreng ka kamoreng re ka se re taba tša di-callback re ka se re ka kamoreng re bolela taba tša kago kore tše re tlo di bolela ge re e tswa ka mojako wa ka more ke nyaka e kgolo ye e le ganetšang gore le kgwathane wa tseba batswadi ba ka ere ke le botseng so go na le dilo tše e leng gore gantši ge ke gahlana le di-family tša go swana le lena tše di ganago go kgwathana ka gare ga dikamora ke ya di hwetša tša go swana le gore ge ke fetša go tsenela koboetee le mme ke ya bajwa goba go bajwa mma goba ge nka re ke tsenela koboetee le o mme o a go kgonagale gore re fetše se re se dirang mme sa ntša nkemiše ka lebaka la ge e le gore go ne nto e tlang mo go yena nna se segolo se se lepallišang go tsenela koboetee jwale ka ge le le banyalane ke eng gomme ke tle ke motsisi nna gore nare ge go sa kgone go fitlhelela go mpha se nna ke se tlhokang ana o utlwa monkgo mo go nna na wa o sa titšene mama wa o sa titšene kgopele gore ke fetse ee a re aowa ke mmotse ke mara go ntata mara ga o kgone go bolela le nna ntate Makitla mosadi o re ga go gatele dikobo ke polelo ya gage re sa tseba re botša maaka ke ra re gona ka gare ga kamora lena mosadi o re ga go gatele dikobo lapa le lengwe la monna le mosadi ba ba gatelanang dikobo ditshele di tlo ba gona ebile a go kgonagale gore di seke ba gona ditshele di tlo ba gona jwale solanka go sa loke ye ya gore le gatelane dikobo a go ne mo re tlo yang gona gantši go tsenetse kobo e tee le yena mmeleng wa šešerekana goba o no ba gabotse ke kgone go šešerekana ke mokgwate ke bare batamela mare ntlogele ke ire ene ke gantši a se ntho ya one day maybe ke tlo gore a re maabane gore nenne nako ke leng ga ya utlwe kwa botsa re a e se kang kgwatha yena o nyako gore ena ka oana nthuse gomme re re bolaya ditaba ke re ke kgalente ke nena gomo e ka re ke fitlhile ka bo 8 gore ka bo 7 re ntse ka mo kamoreng ra bolela mpotse ditaba tseo a re ga ke ne ditaba mara o tlo nyako o tsoga ka oana a tla go botse gore tsoga re bolela no one Mama Kitla ene ya nkwarisa ntho eo e ne a ba gore ke fele ke ipotsa gore ke khuteng wa motho ga ke nya gore ke bolele thata ene nna go nkwadisitse ntate Morena gore ba re ke tlo ra se dira mashata go bokaone gore ke itswe ke tsamaye ke avoida gore se ra ntshana mahlapa o ntlhomphe go tlhomphe ke kgone mmitsa ke re mmago ba shumanyana tla re bolela a bolele nna tšikile a tla senya go bolela le nna he o nkgela ka diala ke re diala a bona bothata tšatšile ke bonweleng ene ke kgone mo hlompha ke kgone itse gore awa a ke tle mo ntlong ke sa nwa selo ke bonne nae mola re bolela nnete o kry-e le gore ge ke ne nae o re bolaya nae ditaba o tlo go tshwarela tse ding ore a go tshwarele sekgophi ke re bolela gore ke go irileng wae ke sa go kgwathe a re ena ga a file free wa nnaganela ke fele ke diago kere maybe wa nnaganela diano go nnaganela ga o nagana e le gore ga o bone go a tshwana ee ka gare ga lenyalo ge e le gore go ba le se seng sa phoso se riegang ge re ka se oketša ka se seng sa morago ga ngwaga go feta re ka se ye pele gape exactly ke a go dumela re ka se ye pele ge go ne phoso le kgono a re re ke dumele o ntshekiše ke ya rabele phoso tša ka gomme e fela mara ge le ka re le sekišana go a tsoga tša ngwaga go feta le tša morago ga ngwaga go feta ke a le botša le tlo ba le bothata ka nnete mma gorena go ra gore lena le ba babedi a le ne phoso ya gore a sebe ka kwa lebaka le le thibelang gore le tsenele ko boeting a le gona ke a le gona a ke nyako bolela maka ke re go na le ntho e nthibela a eteng nna mo gongwe be batla o ga itse gore ke tloile bjala ene ga ke moganetse ga enwa bjala o ka setle ga e ka freitaga o nwele okay ke tlo go lesa wa robala a ke kgone nka se ka go khisa ke tlo thibana ga se taba gore ke botlhoetse gore ba re ke botlhoile gore ke bjala ke tswallega mafahla okay ke kgona gore ke re ke robetse le ena mo mpeto re robetse so a sametse kwa ke sametse kwa like ke bula ntho gore ke bula le fene ga pila ke a tswallega ene ke mmoditse lebaka leo o tla freitaga o nwele mokibelo phone ya kena o tla o nwele ka 10 ka 10:30 11 wa kena o nwele go sa ka sontaga wa tsamaya ga bogologa gape ene ke mmofa lebaka gore ga o nne le nna o nna kwa e re weekend o sa tlang gae no a bjala then o tla re go fitla gae then ka bana le chance ka ke bolela ke noši
alright bothata ba tate o nwa jwala wena o palla ko go tsenela ko boete le yena ka tokologo ka lebaka la monkgo wa jwala ga ke bokgoni ge tate ga ka tlogela go nwa jwala a swanetse go tla gae o ka kgona go tsenela le yena dikobong go a se be le bothata monate alright nna bogombe ke tla reng tate Makitla o hloka meriana ya go nwa bompesu tša go koma a re video tseo ke monna wa nnete monna wa feletseng ebile a ke sole selo wa kwa enough ke sa raga maano enough ebile yo wa ke shi enough pantalela ke pantalela alright ba le ba go kuna ka tšeo di tseba gabotse gore ke tša nnete alright ntate Makitla e ya ka mo kamoreng e fedile ebile a o tlhoke taelo a banna ya go nwa re tswela ka ntle bjale tšaka kamoreng di a fela ba re ge o e tla ka gae ntate Makitla o seke wa nwa ke se go ahla o tseba ko wena malwetse ya gage santse a tsebe ko wena ke kuša re le yena o tla tseba mang a gago for lebakeng la bolwetse ba gage mo re respect ntate Makitla ke a go kgopela re ya ka ntle magagesho ba ga bomme ge ba tlile ka gae ke kwele gore ke bothata ba ga botate ge ba etla ka gae ke bothata maga ga bolena a yeng kae maga ga bolena a yeng kae ka gore go lwela taba ya gore o ka re maga ga bolena ga e tla go leetela go ba ditlhakatlhakano ka mogare ga lapa putsišo ke ete go ntate Makitla le mma Makitla gore maga ga bolena ba yeng kae ba ga Makitla ge ba palla ko go bona Makitla ka gabo ba immonele kae ba genu ge ba palla ko go tla go bona ka ga gago ba go bonele kae ke question e ke ipotsisang yona eo cause nna a shikilele ke motho ene nna ke amogela motho o molomo wa bona mmamogolo wa bana baka o nkaga ene ga ke setena se se sa foromegang mme go la ga nkaga ke age ga ke a mo utlwelela ke mo fa tsebe ge motho wa go ga Makitla a kena ka mo lapeng o mo fe smile ngwaneso ke mo utlwile e go le tee fa ga tee o fe moeng ga a tlile ka mo lapeng ke gabo ke mo utlwile o a tlileng go lapeng ge tee le teng ke a e faga ke mo fa sa go nna wa nna ke nna le yena mola a ke mo fagele tee ka mo tlogela ka ko ntlong cause ke nna ka mola ke nna le yena mola nna ga ke ba itse ga ka ba tlwaela ke yena tlamileng a mpoledise a ke tsore o batletseng ko lapeng nna ka ba tlwaela ga ke motho le go bolela ka bolele thata so wa tlileng wa amogelegile ke fa gate ge e le teng ge e se teng ga e teng ke atle ke ba botse ramogolo o a tla ko lapeng a fihla ke a mo fagela ge e se teng yo ga a laela ke ramogolo ga gona selo ga wa ja selo a ra wa gona molato ke mo gae go na le mmane wa ntho wa ntate ga a tlile ko lapeng o a nwa tee ke batho ba batlang ko lapeng gantši ramogolo le mmane ke batho ba batlang ko lapeng gantši ba tla go botsa le bona gore ke faga tee e go le lekako ke a tshola go a jewa e go sena selo a gona selo ke na metse go a nwewa alright tate Maloba o lile ka taba ya ngwana o ba re modula ga geno ke ngwana geno ke no se itse ka gore gona bjano go na le nnake o ba bolelang ka ena gore bana ba ge ba ira mantlwaneng kwa ngwana ola o tlile ka lebaka gona bjano ene ga a tlotla ke iretse ntate di-callback ga di responda bjale ka ge ke bolela ke ile ka kgopela founu mo ngwaneng ka mo founela ka mmotsa gore ngwana o teng o mone se tsa tlile ka mmotsa mare ke na le ngwana sumo o mo seemong a iphine ga pila a rawa a gona bothata ke boditse ena ka tloga ka re mola ke mmoditse ka go botsa mmamogolo ko lapeng ne ntse ke na le ena ge ke ile botsa mmamogolo ka mmotsa ka re mmamogolo ke na le ngwana ko lapeng se kwa utlwa ka batho ko ntshong ge ba bolela ke na le ngwana ko lapeng ga itekanela then le ena a ba re a gona molato ngwana ga le ko lapeng a tlile ka diemo a tshwenye o tla re ge ešina a fologa o mo seemong and then a tshwarege ga pila sa basadi and then o tla re ge ešina a fologa a boela ga and then go tlhokega bothata and then ngwana o a ratong go nna kwa gantši ke ngwana o na le 3 years o ba letile ke nna ke rata bana le ena o tla go botsa ke a mohlologela gona bjanong o tsamaile ngwana ge re bolela bjana o tsamaile mmage o ne a lapile ngwana la o too much man o hyper o tshameka thata wa lapa o a mo tsamaisa mise ko go ntata gage ngwana la o tsamaile ka tseno in 2 days ke re sentse ke mo gopotse
yaanong nna gore re ke tlo trafega ke palela ke go bona ngwana nna ke le ena o ne sentse ke motse re ngwana a gago sona nka tla be a godile a le gatila kana gona nong mo seemo ga a kgone o dira nka se kgone motse ke rata bana a le so na tlo hlwa le nna ko lapeng ne ko motse ya ka hlwa le ena ko lapeng nna le nako ntši thata ya bana so ke tlo trafega ka ngwana ke palele ke go molata ko gae gore a tla be le nna ko lapeng ngwana mokanyana ke puso gore o fetsa eng ko lapeng. alright ba go boditse ka bona ntate Makitla bana ba ge ba etla o mboditse ba re nation ke be aware go la tshwalo lena go ka nthareng Makitla ke ne le ke tlo go etela go mme ke se ka go mutsa gore tlo tsana go ka ka le ke ipitse gore ke ntwa maybe beke ke sa tsebise mo gore go ilega ga mphalosetsa gore go ilega motho o mmele gore go ilega so ntila re ngwana go ga bo mo go nna o mo semo ka re semo a se ka ntlhalosetsa re tle go tlhalosetsa go fitlha re bolela ka mogo ngwana wa le gona ka gae gone jwale re bolela ka motho wa leng gae gone yaanong ene ka kora ntate Moremi ile ntshwara ga mpe ka re wa enda a sampotse gore go so a ke re motho le go ka mphounela wa nthare Makitla go so ke tlo kgone o dumela ke lebelle seemo gore aowa ka mokgwa mpotsang seemo se ka mokgwa a kgone o kwiša gore o tlo tsaya nako e kaka beke kgwedi tse pedi tse tharo awa ke kgwedi tse pedi okay go lokile okay ene ka kry-a gone yaanong go neletse e le gore di ntšha ke ne le ngwana morwedi wa number 3 mmage o tshwara ngwana la ka ga bohloko ga a morate ntse e le ngwana rena metlhe ngwana wa sekolong o chaisa ka 3 or ka fast 3 gona mo somewhere ga a fitlha fela sentse a je dijo wa mmotsa gore tshwantswe a enokeng pele gore a hlatswe dibjana a go kgonege o tswa sekolong wa ba sa dihlatswe bjana tse ko banne ba hlole mo yaretile babedi ene yo ke a ikwišiša nke ile o dira ntate Moremi tlogela ngwana a tšepele gomme go fetsa mare hlatswa bjana tse o tla dependa gore ngwana o ke ngwana mohuta mang o dirang ngwana ga go mama e be ke mo discipline cause a ke ite ngwana e be ke ipotsa gore ge ngwana o la ga a romiwe go mokgala wa lebeya ke ngwana o ne ke bela ka ena wa Wistray ke re ga ke itse gore ke stage o re ke meleko gore o ne mengwaga me kae ngwana o re bolela 16 ngwana ola tswana ne sentse a phela ne go le diwo pitsa mmumola sale kwa wa ntlo ka ntle ba rentse le khishi mmu a tentse o le kana le bota so la lapa ke thuthile mmola ko setse ko morago ne ke re ke thothe 3 days go fetsa beke ke robetse ke thothe 3 days go fetsa beke ke robetse e ke khola ka ntlela ke epa biang bo ke setse gore sale bo mmelaneng ke a epa ke nya gore ke a polegelwe ke be mo patlelong a ke nya gore ke fihlelle no ga e fihlile mo lapeng ke sa e bona ge e kena mo patlelong ke a khola ga ka go khola beke ka moka gore tse pedi ke lwala le ka mbutsisa so ke lwala la palela ka mkholleng ka gona ga o khone go a kolomaka wa lwala la palela ke tlo leka ka matla ke lenyakele gore bothata ba la palela ke eng gona botlile jwang bo hlotse ke eng se segolo se ke dumang gore re ge re le thusha ba ga Makitla nke ke le kirelele ka gare ga lerato ke le kirelele ka gare ga kwano ke le kirelele ka gare ga kago ba ga Makitla a se lena le ka lwang ditšhuana di a lotana ke ntho e ke ikemiseditseng yona ditšhuana di a lotana kudu nkono e fa malome ganyane malome ore malome ka kapa ke itšiše ka mogwena alright malome e fe malome ganyane mo malome taba ya ntate le mme mo ge o ithieleditše o e kwa e fukela kae mara gore ke nyaka gore ge e le gore mma gore na o phoso le bolele ge e le gore tate o ne phoso le boleleng yona le go ene e bošaedi ka kudu gobane go a laetsa gore a go ne kopano go mareng ga bona humagadi le go ngwana tate so jo go nyaka gore go kopanwe nyaka kopano ka mo ke bonang lena ese le bo malome taba ya nto ya bona le thoma go e kwa le khono ana ke thomo e kwa le khono a senke ba llela go lena sinka ba llela gore nana lena mathata a le gatlana le ona ka mola gorong ya ga bolena ga Makitla ke eng mathata re kopana le ona ka mola gorong ke bona bothata ba gore a go ne manyalo
go ne mane manyalo a manyalo bile a eme sebaka bakeng a re tsebe gore ka mokgwa mofuta mang a kgaitsedi yake mmago wane ditolo e sa le ba tlisa dilo ba re a boa le gona jwale le gone jwale and then se sengwe gape le monyanana ena motlogolo o sa tlo tlhokofala ka matšhe ka mokgwa o semaka a re letswele a ba fetsa a tsene ko sepetlele a be le ge go padile ka ena and then e nngwe gape ke taba ya jarata e ke taba ya jarata yona ba e bolela bothata ba jarata ba bolela ba re go na le tse di epetsweng mola ene ke taba ya kgale se ba e bolela batho ra zama gore re nyake batho ba re ba kgona mara ba fitla mola ba re mo go bothata jarate ke e thata ga go ne ntho e re bonang e kaone mola le mfo le ena dilo tsa gage di emetsi wa lasbone ga tla ka madimabe ke zamile go bolela le ena mara ga kgonong o tla kwana le ena e sala a robega loto dilo tsa gage ga kgone kry-a tefa dikgobalo tsa gage le ena go eme a lla le ka ditšhalete dilo tse ka moka ke motho a mozamo ga a dule ka matsogo mara o ne o ile a sene tšhalete o ne o ile a lla ba ga makitla tabeng ya mathata a lapa ke tlo le thuša nnete ke nyako bolela le tate makitla ka molaganyane mogalabo wa gago ntate makitla ge o berekile o kry-ile 100 ranta šia 80 ranta ka ga eo ye go thaba ka 20 ranta e ba le lethabo gopola lapa la gago mosadi le yena ga o fitlha ka ga ya go amogela ga botse dira di a thaba ene ntwa ke e tsebang ka monna ka lapeng la gage ga go sene khutso a kgone go dula o a go dula ka ntle ene mo a yang go dula o a go llela go banna ka ntle a kgopela maele ene banna ba banga ba ne sephiri ba tlo tšea taba jela ba di bolela ge ba di bolela mosadi ya gago o tlo kgopišega jalo go bohlokwa gore mosadi ya gago se se go tshwenyang o mmotse straight gore mosadi ya ka mo a ke fete ga botse o a ntlaisa go dira so and then tabeng ya mebereko ya gago e mebotse e o e dirang re tlo go bulelela yona mara fela se ke se bonang ge monna le mosadi ba elwa mangelo ya bolena a tswalela dimpho tša lena gobana ga ba tsebe gore le ye mekae ba leka go nyaka go šireletša lenyalo la lena then mebereko e thoma go ema tlala e tsena ka gae ene tlala e kotsi gobane e kgona go ntšha mosadi ka gare ga lapa a tla fetša dira dilo tše di rong so ka kgopelo kgolo ko gore ntate makitla mosadi o e re ga a bolela nako ngwe mo thieletše mo fe nako ya go mokwa gore o reng wa mokwa gore ke shota nako ya gago kore mo fe nako yeo kore tšatši le lengwe o no tsoga o dule ka mogae ore mmagopoeng ko tle o dule mo bana ba se gona le no dula fase kore o mo thietše gore o reng gobane sello sa gage gore ga ke fiwe nako ya go bolela go ka bona mosadi a go latelela ka kamoreng a go bolediša ka kamoreng gore a gore o hloka nako ya mosagare ya gore a go botše ditabatše jale mo fe nako yeo kore ka gare ga tše ka moka mo fe nako yeo mama nako nngwe gopola gore mogalabola gare wa lapa lebelela mmereko wa o berekang gore ko mo buang mmereko wa go swana le go tsentšha di-econ ke mmereko o kukang o nyakang maatla nako nngwe ga re ke lapile o bolela nnete o lapile ene doctor ya mmele wa gage ke wena swanetše gore makitla ga a lapile ga a fitlha gae o mo šidulle mmele ene ga se gore go mo šidulla mmele go tla ra re tšatši le o tla monyaka gore re e le go ge e no ba go no re a no ba le kgotsofalo ya gore ke ne le motho e leng gore ge ke lapile o kgona go nkotlolola mmele ka ba ga botse bana ba lena ba šetše ba tseba dintwa tša lena lebaka ke le a le sa kgona go tseba gore le llela kae ene bana ba šetše ba kelemile gore ka mora yela ke khotho a se ka mora tate le mme ka mora yela ke khotho ke tsheko so le santše lena ka bo lena ge le fetša go swarelana le bitše bana ba lena le ba botse gore bana re swarelane re eme ga botse tšela ka moka di beng di direga di fedile
gobane go ntjwa le ntho e sepelang mogare ga lena le ka e bona o ka re e gobatša lena le ba babe e gobatša bana ba yena ngwana o le reng a dire dilo tše di right o ka kry-a e le gore o khoseditše ke lena go ne kgonagalo ntšhi ya gore ngwana o la gore a rie dilo tše o kry-a a riile ke lena ke kgopela mmaiko why ngwana a santse a otege papa ga tlile molato keng wa tsota o tsotiša keng wa bethwa o a roga o risa ke lešata papa ge wa moomanya ko lešata ntato ge nka go botsa gore nkgapela ga a kena ngwana o mo kgopetse 20 ranta wa gola bosasa nna a kena tšhelete ke hloka se nka go mo fa sona o mo kgopetse 20 ranta na mpotsa a re ba gola ba le 3 le ditšhomi tsa gage a re ne re suggestile gore re ntshe 30 ro iketla a kena tšhelete mama ke kgopela ntirele polane ka re okay ke tla bona gore ke ira bja mara ge ke paletswe tlabe ke paletswe ngwana ke ga kena tšhelete wa itse gore a kena tšhelete a re okay ke tla kgopela papa ga fihla papa ga fihla ngwana wa kgopela papa ke kgopela Favor sole o tshwara monyako ka diatla ngwana o mo latelela ko ntlong papa gape Favor e ke e hlokang ya tšhelete a ke hloke tšhelete e ntši ke hloka 20 ranta re o nyako ira bjanong ge e se teng nna ke itseka a se polelo e pila e ene sentse ke mmotsa le nako ne re metse transport mola ne sentse ke mmotsa e o bolela le ena o a rasa ke mmotsa ke mara gape a o bolele rena ga pila ene ntwe ya nkgobatsa wena mma gore na mpotse mo wa tseba nako ngwe dilo tša go tshwana le tše ka gare ga lenyalo di ria kore ge lenyalo le batametše re phetha ditaelo ka morago ga lenyalo re a relaxa re lebetse gore go tlo ba le tše di tlo re šalang morago ka lebaka la re batho ka moka ba ka se rate ba ka se thabele lenyalo le ntate Makitla nkono botša mme tšea nako ye nkono botša mme diphoso tša gage phoso tša go mme keng ke tsentši ya ke tsentši nkono mmotša and then a di tsebe le yena go swana le ka mokgwa re boditšeng tša gago le yena a di ikwe tša gage ene a di tsebe le ruri number 1 maloba ke kwele gore no a rate bageng ya nkono mmotša tšona go ka tatela ga a rate baeso ya go re go ukweletse kgapela o tlo go botsa o mmotse morere o mo fe tšhelete o morere tsa tšhelete se dira so a ka se dire go ka mmotsa gore kgapela ko gone ile seketekete ka rile diana o paletswe nna a ka ira ga ka kgona ke okay ya gona stress a ke tswe mo gena ke motho le gore ke kgono ngalla ka mpelo ke ipotsa gore go hlentse ke re ke kgalema wena gore a re ke tlo ikopisa tlhogo nna ke kgono mmontsha ke morere mme sekete a rile so rile so a dumele o re nagane re tlo ira ka seke o kana o ira mola o kwana le go laela o kre ga o ke sa o mana le bana ba ka ba itse go thoma ka ena o kgone go kgopela tšhelete ke mmotse gore a gone yana ke nena ke tla plan before Freitag o tlo tšika mo a re nna ga ke nyake ka yona nka se go ganetse ka tšhelete ke nena ya ka mpotleng ke lwela gore ke kgone go thuša gore go ire se re se nyaka re se ire re lwela gantši nako ntši ntate Morime re la tšhelete ga pila-pila nnete wana a bona ke tswile that's why ke tsamaya metlhe ge ke o bereka le go ka mpitsa ke o tsamaya le bana baka tšhelete ge o mpatela ke etseng ke ena bana ba le gore ba etsee ba e fe mmago bona ga a tlo mputsisa ke rona tšhelete e bone ba botsise gore o berekile kae ka bane bana bala ba itse ba kgone mpotsa gore papa he a wa ira so tsa ye o fe mama o tla sala ka e be pocket money ke ra itseng ka moka ke tla bona polane tšhelete ba go fa mama putso go gore e be ya kae ntate ga ntsha tšhelete ke tšhelete ya modisa fela ya reng ga a bona gore ke irileng ka yona a re ke bopi ka ila mfa ke tla fao ila mfa 1000 nza mkolota kgodise pedi nako eo ga gona bopi ka molapeng go na le dilo tse dingwe ke dingwe ile monna a ka dintsha ke na le go bona ditoro sa le ka utlwa ntate o mongwe ke mokgalabe a re ko go nna mola before ke lorile ntate a epa mešima like a bontsha gore o tlo ira terata ke homotse ga ka bolela re ke homotse go tlo tla lentswe ke robetse la motho wa ntate ke mokgalabe o re ga pila motholwana ke dintho tsa go tla materata ke a tsamaya ko botsisa mmatswale mme gape ke utlwile ntho e so nna bošego ke robetse a re o ke tata go ra tswala go sefotle a re okay
nna bjanong ke fitlhisitse ko ditsebeng nna a ke itse ntho a bolelang ka yona then a bampotse gore ke selo sa mohutamang ke mmoditse ka mora kare go na le dikota tse ba reng di a nyakega mo jarateng a re tlile ke di rema o gogile maoto ke tsamaile ke tla go rema dikota tseo dikota tsela di ntse almost 2 months ko sekgweng ke mmotsa ke mare go na le dikota ke di remile tsela tsa ntho ela ke go butseng ka tsona a re tle ke di hira o ile ge shina a romela tšhelete eo ya ntate ya ntho ya dikgomo ka tsa 200 ka ira ka nna ntata ditonki gore a ntatele dilo tsela kwale di a utswiwa ke a boeta gore tle di utswiwe ke ne ile ntate tšhelete a kgwedi ntong then ke latile dilo tsela ke di beile go lapeng ge ke fetsola ta dilo tsela ke ge bopi bo stay ke rekile 25 ke mmoditse ka mara gape nna tšheletela ke tla go lata dikota tsela cause ke a bona gore o ka re ga di tlo latiwa gopela gore tlo petse tšheletela ya ntate a re ko wena mo ka tlogela okay dikota di tlile ntate dikota di tlile ke latile dikota tsela e re lokele terata cause go nyake ga terata mo ntho o ntse yena wa kena watswa ke fedile pelo nna cause nna ba phele ba emeletse ka maoto tlama terate so teratela e tlamilweng still sale ka bona ntho e nngwe gape gore tlamile go beele ntho yaanong ge ke botsa mmamogolo gore yeo e nyako nyakisisiwa gore ga pila ke nnete na e le gore Sa le rema fao. nka lempotse ye go kwatišitšeng gare ga dilo ka moka ye tata e dirileng keng le ne mengwage mekae le saide goreng e ka ba mengwage mekae from 2016 from 2016 17 18 19 20 re no ya na 21 22 23 24 kore le ne close to 7 to 8 years 8 years mara ka kua o ja go rana kweo na nngwe na kwa lukulugile ke wa tla go betsa rawa tlaya e be ile Ha na senya- a boletse le nna ga pila e be ke sa kwata mo moyeng nna ke kwatile ke kwata le mmele le madi le moya le metsi. ba ile ge o ka se kwate le mmele le moya le metsi nako ba go laya ba ileng bagekolo selo sela senyaka ge o thabile o ka se kene mola o sa thaba o fila bjang tabašiwe makitse o fila bjang pelo ile e bohloko ga o re ga o namela mola ka goelela batho ba tla ba re wa kata kolla a kere bang kgobatsa tla bang kudisa bohloko pelo a ka e bohloko wena o nyako o kena mola o kena bjang go tswallegile kaka polelo e boletse ke makitla maloba re emon he ke kwatile dikua di bereke Yeah. jale le golle e bolela ke mme gape go lwa tshwa le gore ntate ka kapa mosadi a kgopisa gore a go rasetse ka montlong go wa kgapela go ntse sa re ke tlo gore wa nnang fatshe a go kenelela o tlo mo file ao o tlo na feto ebe wa itsebileng ke be ke sa tla mo Jwale- mara le a bona re lešata a le le berekele a le re berekele ka nnete jale a le leseng dulang fase le boledišaneng ga botse ke a go ukwa wa itse ntate moremi ke emelela ke nnoši wa itse nke be kgale re fihlile mo ya rena nke be re e sotile pele ga taba ngwana nna mo ke tlile ka baka la ngwano ga a lla mo go nna re gombe ke bona di 1 2 3 4 ke reile ngwana ka mare nko o zame bo malomago ba boledise ka tabe mo go batla tla le solution and then nna ke tlo kena ka molego a feng re shimo re tlile ke kgale ke mmotse mare ge re ka o ngwala ko weleseng nako ke bolela ke re sa le ratla ko gantate moremi kwa ne re etla ka lebaka lona leo re tlile ka tabela ya January ya di-donation ke kgalletse mo go yona e ba re batla ntšhukumetsa cause line ne setse e kopane date ya teng e fetile like e kana ge fetsa re bone koko Lerato re ile kwa o re bonegile a bolela mathata e ba re go hlokega goreng go tliwe kwa e tle go tshwariwa motse a re o tlo bolela le ntate moremi gore e tle re ke re ye responde re mo hlokile okay ntate ka mmotse ka mare bjanong tšhelete ya transport kane ba boletse gore koloi e tlo hloka ntho sala gare ke tla ira plan ene ba sa re ba le patediša motse ba re ba no nyaka transport a ke re ne ba re kentse mo listing yela ya donation Yela ya ma- yela yela- ya January ya nako ela January, le nako re ke re ke nyaka batho ba mahala nako ela le re le nyaka batho ba mahala ba tlo ba kgone go kry-a thuso ge ba boela morago mmerekong seke ba o ba leleka ke mo reile ka mare options re tsamaile re ile kwa ka madimabe dilo ga di a kopana motho bo magolo ga ra ba kry-a le yena ka moge ke mmutsa ke re tšhelete bjano ya transport o e kopantse na nna cause ke bere ko phone tšhelete ga e kopane
ka e fologa ga botse Ge ke lerato tlo sa la mmotsa. emela lena like lerato re Rena. ke mo founetse gabedi ore gararo a fela a re ema pele ke sa organizer transport rena ntse re emetse ra ena. boa re transport a fela a rawa ke sa go ntate morima bolayanago tsikitsiki a fela a rawa ke tlo le botsa bosasa go mo founela founu ga e tshware yaanong alright ka ge e le gore e tlogile go bola rato go ntwa le e tlile mo radiong e tlo swara ke nna kere and then ene nna ke na bothata ba gore ke tle ke le thušen mathata ke lerato ba ka o bereka motse mara se ke sešupo sa go bontšha gore motse o nyaka konokono ne go sa tlhokege ena ee so ke tshwere dipampirišidi ke tlhoka gore ntate moremi a nka ntebelele tsona gore pampiri e go teng ya shota mo a na re ke nnete or ga pila pampiri tse di tshwere ke motho ola ke kopaneng nae ka fa lena Ke le tšang pampiri ya pampiri ka ya certificate sa security se ke irile security ga ke kgone go kry-a serious certificate ya teng ka mo ke dipampiri tsa mokgekolo tsa ntho tsa kwa ne re re o applya selo kgopela re o ne re ile o applya tšhelete age ya e na e patela ba moto seno Kwa kgologolong Sephora. re ile kwa ba bolela gore go shota ntho engwe eo ga se yone wa re go ke tseo di ya o ka no tswa o e swere malome ka kapa mo ke bona ke copy ya pasa ya koko makitla leboge she yona e ke e bona mo and then Department of Home Affairs ke tla le checkela gore ke yang e ya ke nagana gore tše di tlo nyaka gore re kry-e nako re di bale malome ka kapa mara di nyaka gore re bone gore re ka bereka jwang Department of Justice nyaka a re dire so tše bohlokwa ke bona e le tše bohlokwa ke bona e le tše ke death certificate ya mokgekolo yene copy original o ba se a nyalwa mokgekolo ke bona mo e re never married a wena nyetswe why o tlile santlo ba re mmamogolo ga ditshego na go nyetswe mmamogolo koo go mmatsa mamaka ka ge e le gore ba re ke segologolo ke segologolo mara segologolo a kere se ra gore a kere ge motho a etla seantlo ke ngwetsi ya borena o swanetse go tšhentšhwa fane a bitse ka fane ya ga borena ga ya ngwala makitla mo ke bona e ngwadile makitla mara e re never married go ra gore motho ga a nyalwa go ya le ka death certificate ka mokgo ke e bonang ka gona ge o ka e lebelela ga botse mo itlo go botse wa e bona mamara lebeletše mo go ra re motho ga a nyalwa and then mo ge le šala le ya Department of Justice and Constitutional Development be le be go diagalang mo le gona le tšhelete ena e beile ka mola e be ke rantate gore a nka e sale morago se ke a hwelela ka mola at least e tle emirele something o ile a o checka then e ba molaelela ko kgoto gore a o ira letter of authority ge fetsa ka ya ka lo ke re ba monyaka death certificate ya ausa gage ba monyaka le a ntate mogolo le pasa tsa teng ga re itse gore di kae go na le death certificate ya sese ya ntate mogolo a gona death certificate a gona pasa a gona se pampiri tsa ga di teng ka mola re itse gore di kae okay mogekolo o ba bereka ntse a no e beile tšheletela tša go swana le tše gantši a re di bale mo moyeng nne re tlo di šala morago pele and then re tle re bone gore re ka bereka jwang ka lebaka la gore gantši re ne go di bereka le boramolao re ne go di bereka le boramolao ye pampiri e tla ra gore re dulele fase re e bolela le bona and then re bone gore nke e le gale le e kry-ile mosedilo tše ke tša gale ke tša 2023 ne ke tsa last a year nsokoditse e re ke ire so o bona e ya Department of Justice ye a ke nagane gore bao ba namile ba tlhokega thata unless e le gore ba tlo re fa di-advice gore go irege tšhelete e leng ka mola ke nnyane a e namile le tšhelete e ntšhi ka tsela mofutong ke nnyane e nyannyanyane mara ke nnyane ke a gage tlamile e tle ko lapeng a gona molato ba gagešo tše ke dipampiri re tlo di fa re tlo le thuša ka tšona tše a se tše e leng gore di napa di tshwenya kudu tše e leng gore le ka palela ke go ka thušega nne ke tlo le thuša re boneng gore re ka bereka jwang magagešo nke re no bolelang ka taba šiona malome ka kapang ke go fe sebaka o kgone go tsena le wena
o ko nkadime pampiri ya justice nke ke e bale gabotse ke a leboga moroka ya magagesho ntlo le rwele ga e tswa le kgoši and then le ka se fetse go lwa as long as jarata ela ya ga bolena e se gabotse wena o motlogolo a kere motlogolo awa goga lekopelwana le moadimela gago morago a kere o ke mme mogolo wa gago ke mme mogolo mare ga re ka mo lapeng le leng to o ke mme mogolo a kere o la ke malome magareng ga batho ba ile ba babedi o diphoso tša bona ile ba babedi o bona eng jwale ka motho a nnetseng mo lathokonyana phoso tsa bona ga ba ukwane ene go se ukwaneng ga bona a gona wa ukwelelang o mongwe gape o monya ko go gogela kwa o monya ko go gogela kwa wa e bona e ka mo lapeng la bona o swarega jwang awa na ke na bothata felo a se ke bone bothata felo ka gore ke kgono na dira tse ke dirang ko lapeng ke itlhwele na le mme mogolo ka gore o la ba stay malome maloba mankgabane mo o bontšhitše gore ka kua lapeng la borru wa gage ge e le tee ga a ile ba mo amogela ba mo irela tee ge e le teng ke bolela maka makitla ke nnete ba le irela ba le amogela ga botse the reason why ke botšiša soki polelo e re mme ga a rate batho ba ga makitla mola makitla a re nna ke a amogelwa ka mogae ebile ke irelwa tee makitla a re bothata bo nna ke bo bonang ebile motlhomong ke sa tshwaregeng pila ka bona ke gore family ya bomme e phela ka mola ebile o ka re ke mantlwantlwaneng ka baka la gore ba kgona go šia bana ba tsamaye ba ema bakeng a bona lapa le yaga ke family tše pedi ke family ya bomonna le ya bomosadi ga go ne ka mokgwa re ka thibelang family ya bomosadi go eta ga ngwana a bona ga go ne ka mokgwa re ka thibelang family ya bomonna go eta ka ga ngwana a bona makitla mosadi o kwa gago batho ba ga makitla ba mo tsebe mosadi ba mo tsebile ka wena and then mo familing ya bomonna kapa ya bomosadi mogonyane kapa makoti batho ba ka se morate ka moka go ne le ba batlang go morata go ne le ba ka se morateng and then ba ba sa morateng ba tlo no dula ba tliša ditaba tše e seng tšona mo go wena and then ge re godiša bana re le monna le mosadi ge mme a kgale mangwana a ka swanela go bolela ka gore ge ke mme a kgale mangwana nna ke bolela go ra gore ke dira gore ngwanola a bone mme jwale ka phoofolo and then a nagane gore nna ke le motswadi o moraedi ge mme a kgale mangwana ntate tšwa moo o se kwa tsena taba ya mme le ngwana ge tate a kgale mangwana mme tšwa moo o se kwa tsena taba tate le ngwana and then ge e ka ba wena o le tate goba o e le mme o tla sola kgalemo ye motswadi a e fa ngwana re tla re le ka mola ka moreng then ka kgalema mosadi goba mosadi a kgalema nna gore ngwana a kgalemiwe ka mokgowe e seng mo pele ga bana because ntho e hlolang gore tšatši le lengwe ngwana a file o ka re papage goba mmage ga a morate ke lebaka la gore ge o mongwe a kgalema o mongwe o kgalema mokgalemi ntate makitla ke nyaka gore mo familing ya ga makitla o be positive batho ba sa ratang mmeoki kapa ke re ge ditaba di itla go wena e le tše botse kapa e le tše mpe le ka go di lekola
o se kwa tšea selepe wa rema o senke o di tsitsinkela ge go ene le batho ba ga Makitla ba etla go wena ba re ka mona lapeng a re tshwarege ga pila o se kwa thoma wa rema mosadi wa batho ka selepe gore ga a rate batho ba geno a ka no ba sa ba rate ka mabaka a gage because of le bona ba sa morate and then ge o tlo rema mosadi wo ke ka baka la di-complain tša batho ba ga Makitla o tlo hloka motse and then bona ba dula malapeng a bona le basadi ba bona mosadi a tsamaile wena o šetse o ne o nnoši ka malapeng la ba ga Makitla mosadi woki ke sa bušeletša batho ba ga Makitla ba motsebe o tlile le wena mmereko wa gago ke gore o mo šireletše mo a dirang phošo o mo gape ka lerato o mmuša o mo leboša gore mogatšaka wa bona mo le mo o tswile ga Makitla ga re phele ka mogowe ga re bereke ka mogowe ge re le banna ba kgoro re kgona go nyatšana Makitla ge re le banna ba kgoro re kgona go nyatšana motho o kgona go fitla kry mosadi a gago a mo kgopele mapae ene mosadi woki ga se dilo tše ke a ka tlang a re ga ane le wena a go botša gore morwa rrago moketekete ba le mo re taba ke sekete because o tšhaba go le lweša wa nkwa mara Makitla mosadi wo a ka se go botse gore morwa rrago ba le mo o kgopetše digwara ke motimile o tlo o gomola yena a e rana ka tsela ya gage ye e leng gore wena o ka se tsogole o tsebile gore na wa yena a dira ka tsela yewe banna ba batlang wena ba go botša dikotsi tša mosadi o ke mola e le gore morwa rrago o mogološo yena o amogelwa ka gae o direlwa diteng wa o sa diputše gore ge e le gore mosadi ga a rate batho ba ga Makitla nkana a sa rake wo a raka ba bang bake a sa nyake ba bang bake wa ya sa rake wo ka gore o ga a etla ka kua lapeng la gago o tla ka dilo tše botse e le motho a tlang ka kagišo ga a tle ka tše ba bang ba tlang ka tšona tlhokomela bo morwa rrago tlhokomela bo morwa rrago go ne le batho ba bangwe ba e leng gore ba tlo no dula ba go diriša diphošo eimi e le gore ga ba kgone go hwetša se ba se nyakang go o tloga makgweng Makitla o fetša beke o se gona gae ge o itla gae ga o tle le family ya gago ga o tle le bana ba borangwane le ba boramogolo le bo motswalago o tlela mosadi ya gago le bana e fa mosadi ya gago nako Makitla e fa bana ba gago nako o ntate wa motse o ka se kgone gore o tšee tšhelete ya lapa la gago ye go nwa jwala le ditšhomi o ka se nyake go tšea tšhelete ya lapa la gago ye go nwela jwala bareng banna ge ba enwa jwala ba roma bana dibiri ba tšea ba lokela ka fridging ba dula ba bogela TV ba letša music di-record tše ba di ratang ba nwa jwala ba fa mosadi nako ge motho a go founela a re e tla keno na o go bile tšang motho gane mosadi ya gage yena a mo gopola yena and then ge e ka ba re le banna re tlo no bitšana re le seng sa rena ra ya go dula ra nwa jwala ra tlogela basadi ba rena ba ne ba nnoši ka sontaga ra boela mmerekong kapa ka mmantaga forogo ra boela mmerekong basadi ba rena re ba boneneng mathata a ka mo gae re a boletšeneng ka baka la gore ge o fetša beke o se gona Makitla go ba le dilo tše dintšhi tše di šalang di direga mo gae di bona ke mosadio di bona ke bana ge o fitla o swanetše o be le nako ya bona ya gore o nyake go tseba gore na mo gae go bo o se gona go be go diragalang go be go diragetšeng go se wa diragala eng Makitla monna a o mmotše mathata a mo gae a sa fihla monna ga a fihla o tšhelelwa metsa go hlapa a direlwa dijo a ja ya ba mpete la tipsina ka digwara go sasa ya ba gona gore papa gape ka mo gae taba ke sekete because ge o ka thoma ka mathata monno la utlwa mmerekong o stressitše ke taba tša mmerekong monno o utlwa mmere o buile
ga a fitla ka sere sa mmereko mola wena o swantse o mo massage o mo potsose o tšee ntwela a tlileng a e rwele go tswa mmerekong o e latlhele kua wena o tlalletša ka tša mogae godimo e ka sebe monna nko thieletše monna gago o swanetše o mo tsebe go ne mokgwa o mongwe monna gago e kgona go ba tlhago ya gage mo go yena ge go ne monna o mongwe a ka no tsena a no le kae mmago boy a lebeletše ku swantse o mo tlwaele gore wona monna ka uno ba gona ka mokgo mara ge re tsena ka kua e ba monna o ke mo tsebang and then go ba le banna ba bang ba romantic ga a fitlha o tla bja dibeke fase a go aka a go khisa a go butša matsogo a go bitša ka maina a monate so ga o a swanela go tlaba ke ge ke nto e leng gore o e tlwaetše ka monna ga gore ke monna mohuta mang ke sa bušeletša lapa la gago le na le mathata a bophelo a dilo tše e leng gore ga di nyakege ka mola lapeng la gago dilo tše la ge di šetše di le gona di aga mmiri mo between monna le mosadi wa nkwa mose di aga mmiri ge monno a go lebelela o se leka ke nto ngwe le ngwe ye o e bolelang nto ngwe le ngwe ge o e bolela le go ka e bolela ga botse go yena e fihla gampe because of go na le translator ge wena o bolela le yena taba tše before di ya go tsena kua go yena dikama ke ntola mo moyeng then e ya dipotora ge e fetša go dipotora e mofa tšona and then ge di fitla kua go yena di fitla go yena di bodile and then ge di fitla di bodile o bušetša karabo ya go bola morago ge re le ka gare ga mathata makitla wa bona mo bophelong morwarre go nyako ba dilo tše di botse e fa mosadi tšhelete go ne le dilo tše dingwe ka mogae ka mo dinyaka mosadi monna ka sola di rekile ga go ne shopo ya digaretene moroka yo ka kry-ang banna ba le ka mogare ga yona ba lebelela rena ke tše jwang a e gona ke dishopo ke basadi ba ba tsenang ka moo ge mosadi woki ba re ga a fagele batho ba ga makitla tee ba bangwe a ka se ba fagele ngwana bo bona a sa direka dilo tša go di atee o tla ba direla tee ka tše difeng ge di le gona o tla e dira mare ge makitla a sa direka a direka monna ga a nyaka go ba dilo tše di botse a fe mosadi tšhelete and then a ithuta a mo lebelele gore mosadi o careless ga kakang ga a mo file tšhelete then ge e ka ba mosadi o careless then bana ba gona a ka kgona go tšea ngwananyana ra re mabenkeleng tsena ka digareteneng a se taba gore o ka palela ko go bona garetene gore e tlhagetše o le monna wa e bona mara o tlo o palela ko gore swantse o e reke ka baka la gore ka molago wa go lekana go tsena ka shopong and mmamakitla mosadi go ne le diphetho tše dingwe ka gare ga lenyalo kapa ka gare ga relationship re di tšea di sa re thabiše wa nkwešiša go ne diphetho tše dingwe re di tšea di sa re thabiše for the sake of peace ga o no gana nto nngwe le ye nngwe mo bathong ba babedi ke dumela gore ke monna nnoši a ka palelang ko go robala le mosadi a sa mo file because monna o kgona go tsenela tša thobalano ge a ka tsogelwa mara mosadi le ga a se a tsogelwa o kgona go tsenela tša thobalano why ke re so o ka no tšea mohlala ka motho a rekišang mapai gape motho o le a file motho o ka file batho ba o sa ba tsebeng mara o robala le bona so mmamakitla o palela ke eng wena go robala le monna o ntše o se wa fila wena ke a tseba gore mmele wa gago ga o responde positively so mara o palela ke eng gore ge monna o a re wena re ke ya go nyaka moga jaaka o sacrifice o teneele o tšee mmele wa gago o mofe gona for that 5 minutes for 7 minutes for 10 minutes a fetše o robale because go na le dilo tše dingwe tše e leng gore ke sa bušeletša ga se dilo ka moka ga tšona ga se diphetho ka moka ga tšona re di tšeang ka gare ga manyalo re le happy ka tšona go ne diphetho tše dingwe go ne ntong o no e dumela o sa inyake o avoida eng o avoida gore ge nka e gana re ka se kwane le monno kapa le mosadong so ge ke go theeleditše gabotse nna wena o hloka nako wa monno
and then o hloka gore ebe monna a hlokomele lapa la gage financially. Ge monna wa go fa nako di goreng le tlo ya ga botse. Ge monna wo a di ntola e buletseng ke moroka gore ga e tla le 10 ranta a shie 80 ranta ka gae, and then a tšee 20 ranta e be yona a yang go reka dikwai ka yona ga a kgoga go ba a reke jwala ka yona ga enwa ke ema le moroka. Monna ge ile monna lapa nako ya gage ya go thabisha batho ba strata e limited. Monna ga e tla ga ya itwa magweng a tle le ditšhomi a tle le banna ba kgoro gore ba dule ka fase ga motlhare ba sege mosegare ka moka. Mosadi ya gage wa mohloka swantse a tšee nako a efe mosadi ya gage a mo thabiše, and then nako ya bomorwarre e be e nnyane. So Makitla e ba monna mosadi o wa mo tsebang morwarre, o berekele lapa la gago tša gore bomang ba genu a batle ka lapeng la gago because of ba tšhaba yena ba mo tšhaba jwang. Ke eng nto e ba pallišang go tla ka kua lapeng la ga bona? If e le gore mosadi woki ga ba sware ga botse nkebe go tseba morwarrago ma le yena nkebe ile yena allang a re mosadi ga a loka ga a re tlhokomele re le batho ba ga Makitla. And communication is the best. Bolelang ge a ke re go na le gore motho a ete e le wa bo mosadi gore e le wa bo monna ga a etile go ne go eta go ne go tla go dula dilo tša di swane. Ge motho a etla go dula tsebiša mogala bo gore ngwana mmangwane o tlo tla mo o tlo fetsa kgwedi yeo ga se go eta go ne motho a etang kgwedi ke go tla go dula botša monno gore a se ka makala, and then wa tseba re direla leng mma gorena le gore monno ke a tsebe gore jwale thari ya tile ka kua gae ge e le gore beke ya gae ke swere 5 ranta gora ke swantse ke swere 6 ranta goba 7 ranta ka gore monnoki ge a sa tsebe gore batho ba bageno ba tlo tsamayaneng o reka dilo tše di lekaneng wena le bana ba gage a tseba gore wo wa tsamaya o, then motho ola ga a sa tsamaya o dula kgwedi ka moka. Monnoki ga a sa ne tšhelete ya go tlalletša dijo tšela a di rekileng gore di kgone go covera le oke. A ke re mma gorena ga se phošo gore batho ba geno ba etele ka ga Makitla, ga se phošo. Like a kere ke boletse gore ke mmoditse ge ngwana wa tlotla a kere ke rile di-callback ne ke nya go mmotsa before a tla ne ke sena airtime ke botsitse ngwana gore o na le di-minutes na a sena natso ntse o ka re off ya bolela okay. Then ke kgopetse di-minutes mo ngwana ka kry a sena natso ke rile di-callback ke rile di-SMS o re ga di kene dilo tseo mo founung ya gage. Okay, a ke mo phegise a ke ra ke di bone, and then ke ile ka founa nako nngwe mola se ngwana wa fihlile ka mmotsa gore ngwana o teng, ngwana bolwetse ba le mo go bona ngwana o mo sesading, and then o na le malwetsana a mo tshwenyang o hloka tlhokomelo ko lapeng ga e teng. Mama Kitla a ke go sware molomo a ke re mogala bola le mohlokile di founu o rile ga a fihla ka gae wa motšea wa mme ya fase wa mmotša na a fihla a ka tsa ka mmotsa. So vale yeo re no e bala jwale ka diphoso tše dingwe tše di diragetšeng eo ke phoso ke a e dumela. And ntongwe gape ke tlong go botša yona Mama Kitla ge o nyaka go aga lapa la gago tlogela gore sekgopi se sengwe le se sengwe se se tšwang mola go monnola o sebie ka mogare ga pelo ya gago. Monnola ko a gago tše dingwe tša dilo tše e leng gore monnola wa di dira o swanetše a protecte ko wena, ene monna wa gago Mama Kitla o swantse o mmotše nnete o nkwešiša. Monna wa gago o swantse o mmotše nnete Mama Kitla, ene monna wa gago o swanetše go tseba ga botse thwi gore ka kua lapeng lela ke la gaga a go ne o mongwe monna ka mola malome ka kapa o le boditše go tlala seatla a go ne o mongwe monna ka mola monna ke yena wa šetšeng a swanetšeng go hlokomela lapa lela. Ntate Makitla ntwa mathomo o swanetše go tseba gore ge a ne taba a se ka ya go e bolela strateng o e bolela taba o ne le bomang o bolela taba go ne ditaba tše dingwe go o nwele a wa swanela go di bolela go ne taba tše dingwe go swana o swanetše o di bolela a re bolele ntongwe le yenngwe re bolela taba re lebeletše gore re ne le bomang.
ke ne nnete a re ge le ka se tšee maela le mokgalaboa le boditšeng wa ga maubane a gone gore le tlo loka ene ntongwe e leng gona e ke nyakang go le botša ka mora ya go tswa ditene o kry-ile ka mora ka mogare e netene tše 4 goba e netene tše 2 setene sa tate setene sa mma ka gare ka mora e teng a e tlo le thuša nto e wene ene nako ngwe re tlo blame baloi ka lelo tše di liang ke leng tokološi e agile le boto mara le a e dumelela ke ile ka bolela ntho ngwe mo radiong ka re tokološi ntaelo ya mathomo ya go reka tokološi ke thobalano ile ka e utlwa ke itse so ge le le ka mogare ga lapa lena le dula le sa fane thobalano tokološi e tlo le tšeela magato tokološi e tšea magato a ba ratani ka bo bona ba pallang ko gore bona ba tšea go ntse le ge nka go botša gore mama ke nne la mafelelo mo o ile ngwane o botša mogala bolo gore wa morata nnete lentso la gone gore ntate makitla e le ka e re gona be ke ne go botša gore ke ya go rata ke dilo tše dingwe e leng gore re di tšea gannyane ke dilo tše dingwe e leng gore di tšea gannyane ene dilo tša go swana le tšeo di a re senyetša re le baswa di a re senyetša ka gare ga malapa di a re senyetša godimo ga bana ba rena o ka se re o palela ko go botša tate gore ke ya go rata wa tle wa kgona gore ngwana ga pota ka mola gore ngwana ka etla keno be ke ne go botša gore mama wa go rata ngwana o kgona go kry-a tsela ya go tla go dula fase le bolele le ena taba e ya gore ngwana o a phanishiwa ngwana a seng ka tšeiwa beiwa fase pele ga mama le tate la mokgala that's why ngwana o la dira dilo tše o dira dilo tšela out of anger e leng gore o na le yona ene ye e khositšeng ke lena but lena a le awe gore ke lena le khoseditšeng ngwana o la le mmeileng seemong se a leng mo go sona ntate makitla mme o santse o mmolaiše digwara o tlo bona lešata le tlo ema ka mogae a ke re gore lepanta le lokile mmolaiše digwara o tlo bona lešata le tlo ema go ka se tlo go sa ba le tlhakatlhakano ene le wena o ka se tlo sa ya go llela ka ntle nto e go riang gore o llele ka ntle go ne nto e go kušang bohloko e gona ene le bontšha le ratana mara fela a le hlomphane respect a e gona gare ga lena a le ne respect for lena so le ka se tlhomphe bommane borramogolo bo motswala mara lena ka bolena la palela ko go hlomphana yeah true so lanka lena le palela ko go fana tlhompho le ba babedi le tsebo re le bana ba lena ba ka se le tlhomphe le tsebo re baagelwane ba lena ba ka se le tlhomphe tšhomi tša gago ntate makitla because o llela go tswana a di sa mmona bole ka motho ene le yena mme go batho ba llelang go bona a ba sa go bona bole ka motho so le phiatla la palela le lebeletše ka bolena le diphiatla so le lebeletše banna ba kwa bohloko ba gore ga ba sa robala le basadi ba bona go bane ba hlokofetše basadi ba kwa bohloko ba gore ga ba sa robala le banna ba bona go bane ba hlokofetše lena le robalang mpetong o moteng mpeto wa lena o nyakang ke lo ntšhe le reke mpete o mongwe mpete wa khutšo wa moya o mobotse nke le reng ge le robetše ka molang ke le teketle ene mma go rena wena o ne mabaka a mantšhi ma ge monno la a sa bolela gore yema mphetiše mo yema mphetiše mo o bolela nnete o patla ka mabaka o ne mabaka a mantši a go emisa re kamo emona ke tlile ke tlo go bona o senyako chorus like le ge go le itsenyana kwa o kry maybe last ntse go le kgomo ngwana ko ga entse a le ko teng volume o ka re fasana malome ka kapa o na le voiceana fasana mara for sure ga le ka bua ga uo ke tša volume ge nako e ne ntse go le kgomo wa itse gore lebaka la gore ke tlhe ke mo re nkotle kwana sa mathomo ga tshepela wa nkgatlha nnete ga a tshepela ke rata go mmogela nnete ga e notice ntho eo wena o rata go boela makitla ga a tsamaya ke rata go mmogela le ga ntse mo fatshe kore like ntho engwe le engwe ke kgatlha ke go mmogela mara wena o rata monna gago shebe ga e notice ntho eo ena ge ke mmitse go fela pelo so nna ke a swara ema pele ka nako nngwe o no mmitša gore o mmogele ga a itla mo go wena ke mmogela ke re ba hlatswitse ke mo aenetse a tlamile lepanta a tlemile lepante awa makitla le kgonne gona fosho o tla robala ka mpa tse kgolo ma ya no mroka wa tseba batho ba ratana nnete tokološie e leng gona mo magareng ga bona ba e fa sebaka
ba e fepa ba ithuša gore e ba trafe ka baka la gore wa bona tokološi ge e ka re e fitlha mehleng ya kry-a mosadi a le monate e ya kwata e feleletša e emela thokonyana mara ge e ka no kry-a e le gore ga a fitlha monna o sa re awa e re ke tla mmona ka 12 e a tsena and then ge e tsena ge e fetša go tsena mosadi o thoma go ba le stena e feditše ka ena kere o thoma go ba le stena o thoma go fela pelo ge e ka ba e berekile ka monna pele monna le yena o thoma go ba le stena o fela pelo ga go ne ntwe batlang go e dira ke ema le wena gore taba ela ya gore mmamakitla a re lepanta lela ke lepanta a e be lepanta ka nnete le dire mošomo le bereke and then tokološi e hloke sebaka and ntate makitla nke banna ba ba re ka gore radio e tšhabile be ke nyaka re ba nkwe banna ba founelang makitla ba mmitša ba re tla mogotsi le gona makitla a sa fitlha ka lapeng la gage a swantše a bele mosadi ya gage a phentše a sepela mosadi ya gage a kwe bose ga mmogetše a sepela bona ba mmitša be ke nyaka re ba nkwe gore nke ba kgaogane le makitla ne tloge ke dumo gore ba founelwa ga pila ekwa botse wena awa botse wena o ka re o swere ke tokološi le wena yo theeletše a ke re rena re bolela le wena le makitla ba le ga ba tshwenye ba le ba tlo laola ke attitude ya lena ba lena a re ne taba le bona batho ba le control ya bona e mo go lena le ithung ge makitla a ka no tseba gore ge ke tlile ga e ketletse mosadi ya ka le bana a ka tlela lena then o ba kgonne ene ge makitla a ka no tseba go no re makitla go ya banneng go a nyakega ka nakonyane nngwe mara banna ga o ba fe nako e ntšhi go feta ya lapa la gago aowa go ntse le nagana ge makitla ke ga botse mohlomongwe ge a re a etla a re a sa eme mola bus stopo a tsene ka mola metsaneng a lešata a topetše pedi a tle ga ya ga mola ga mola mara wena na go rata monno ke bo sa tsebe gore o wanwa nantsa enwa jwale wena o nyaka goreng o mo ratile a enwa go o fetša gore ge o etla go nna o se ka nwa ka baka la re bjala bo ba gago ga bo ntshware ga pila o sintse ga ke ka batamela ke bona e misitše letsogo o ka re gone nto nngwe ya motšhuma tsaba ke tsaba malome kapa tsa gago ke tsa gago tsaka ke tsaka jana ke bona ke nakwela ya subela o le wena o ne tsa gago na sa fetsa last o ga botse tlhoka ina ko wena a se ba wa bile a ke tlhoka o molli okay elele jana ke bona nakwela ya subela tsa gago direng awa ke nna ke re nane ke bolela ka lapa lela la kokulela lona le la ba o re ke la ra ngwanake okay o la ka gageno le koko mo okay ke bana ne o mpisa ka bona malaba ke re go nyetse malome le mmamogolo okay ke re lapa lela le na le mathata te ka bohloko ka gore bona meriti aga malome ke ile ka thaswa ka 2021 ka tshega ke metse ke sa itse gore a tswa kae ka mosejare gona ne nka se kene ka mogara yo why o ka re go motho ka fa ke tsore ke motho gore ke ka mogare ga ene ge ke re ke a kena maoto a fisa le gone ne maoto a ka mo o thoma mo go a go fatshe ga bere ke kgone go freeza ke wa bona ngwana kwa ngwannyana o mong a ile a rothela ke madi a tswa mo masenkeng mo madi ka ntlong gona ne ke bolela ke riana diaparo di timetse le sene ke tshwantsho sa apara ke tla se timetse ngwana ke ile ana go sekolong tlhogo ya bola a bola tlhogo o phelo bo boleng ka mogara lapa lele gore ke ntse motho se nna mpeto ga o itse re motho roi ke ile ke robetse kana a butswelwa mmelo ka wa aisa ka moka go fitla ka monwana lo gone na a ke kgono ema ke na matolo go fitla ka monwana lo ya no go le gore ne ba nyako go tswa a ga ka tle ka bana le ngwa go fitile ile ka bana le nthongwe ka re ke robetse mmela ka wa nyako wa tloga mo go nna ka ite go bona ite o tloga mo go nna ite wa go di
ntho ke ntshitseng ka le kana re Jesus ge ke re Jesus mmelo la ka iteoa mo gona ite ke a lora mara ke ikukuile ke ipona o e tswa mo go wena ite mmela ka o tswa mo go nna Mm. ke sa itse gore mohuta mang tabeng thabile mathata ke kgatlhana nna o ka mogara lapa le thabile ene le bana ba go gore ke kgone go share go iragalang ka mogara lapa le ene ga ba le rwele bana ba ga o itse go iragalang yaanong re tlhoka thuso re tlhoka ge ke riana aparo tsa ka ga di teng ke re le sene ke tshwanetse gore ge ke tla mo ke sa apare se ntimeletse jwale kgaitsedi ka nkompotse mo ngwana o rothetse ke madi a le ka ntlong sa bobedi ka ntombeng ya gago go o tsena maoto a gago a ba ka mokgwa mongwe o ile wa tšhela ke metse ile ka sala ke metsi a kere go ya ka mokgwa ke ikwišang ka gona moroka o thwasišitše batho le kgono le ke dingaka ba ne dintomba tsa bona mo ke kwišang ga botse gore ge go ne le se se ba tlabang go ne nako ngwe ba kgona go go founela ba go botse gore tate ke ya makala jwale ke nyako botša kgaetsedi ka gore ditiragalo tse di diragalang ka mo ntombeng ya gage kobela gage e ileng tate tsa kobela ga nke ka gore ka re ke ba lona le la gore o matepe ka gore ke thasitswe ka bua ile mola ke thasitswe ka bua gwa tla taba gore ba re nna ke a loya go bolela mang go bolela mathasana na setse mo ba re tata bona re e le gore nako ke a ke itse gore go a dumela gore ke a o se ka bolela maina a ke bolele maina ya ke ile ka re ke thaswa ka lora le go gwalaka di le ngatho mara wa sala go gore ne le ngathoga ge le ngathoga go gwalela laka ka ba mpontsha ke ntho e shiragale ge tshine e tla nthwela ka re ke tshwanetse gore ko bina ke tabola le tlotse ko bina go gwalela la ngatho ile go le ne ke irala mo go lona ka se ke ka tsa lona ka tsale ke robalang ka lona go gwalela la ngathoga mo gare ge tshine go ngathoga mo gare ka tloga ka botsa ge tshine ke fetsa mola ka botsa kobela yaka yana ya itentarawa a gore se kgantong ge o tlo ge nna ke se teng ke ile bokgoni ke ile ka o sala ra mathasana ga o na ba lo ya o shurubile le ka mo o nagana re o tlo ntloela so o gorogile wena ke kgale ka 2021 ene ko ka ke pala ko ke a ke kgono ba botse ke nela a ke tswe ka fa go mme ge ke fetsa ntharawa ke tšhume go gwaleo ge ke diana go bohloko gore o ka re o thasitswe wa palela ko go ya ko kobeleng ya gago o tlatsa batho le morwalo mara a še ya go taya ke kobela re ngwena wa loya ene gomme dio tse go na dio tse re di bona go le bothaso go na dio tse di bonang tse e leng gore modimo wa go tlatla tlhokomela tlhoko a ke re nka se go botse dilo tse mpe tse di diragala di tlo go bontsha tse e leng gore ka mo ba re thibela mara ge motho a go bolela gampe gomme a sa kgone o tla mo go wena mara o sa ipone o tsoga bosigo o sa tshwarege ka mogara lapa laga o tlo kgona bjang go bolelana o nkompotse motaba ye ya gore wena o loišiwe ba botša mathasane goba ba botša mang wena o ikwe kae taba ya go nna ke ukwa ka mathasana a mang ba re tate ore ene a še ke mmotsise le nna ao ke ile ka ikgomolela and then wena ene ka ile ka fele ke mo founela kganthe ge ba lefa ba re moloi o nang founetse ka gore tšatši le ne ka ile ka re ba re ke mo founetse ke mmutsetse ke mmutseng tsona ba re na a nametse mokhukhu wao ga a šina e wa re moloi o bona gona neng ke wele mara kgaitsedi yaka nkompotse mo moroka o fetsa go botšiša gore wena kobela o ile a go botsa straight gore o a loya wena o di bolela le mathasane wena o di kwa ka mathasane ke di ukule ka mathasane a gale ka ngwana ga go mo ka ile ka mo kwa enwa tee ka mo ten room o thasane le le bolela nae ba re jo mokhanya ka mokgwa a loyang ka teng ka le ka ikhomolela a ke re malome mpodisa nthare ka mo a kenya ke dipolelo ga ke nyake dio tsentši ke ukweletse se lampotsang sone a ga bjanong ke ile mola ke fitlha ge ke tshwanetse gore ke bolele nae ne ke bolela nae nna ke sa itse gore ke moloi mokhanya ko wena gane wena bo rile mokhanya wa šala a wa mo gonga ke itse go kgona go bona thata gore go bona tse di sa re tshwanna wena o baka o lata tša tee o ira
a ke re gore ba kwele ba le ka mo dining room ee le le thasana le ngwana a gageo maranga ke le yona o ka re ke lefiega nna ya no re go wara ke re wampona ke wele wa ntoya awa mara ke gore tate kakapa go motho le thasa le loya bjang ka mo gare ga lapa la ngaka lapa la ngaka ye le loya mohutama ka gore ge re le ka fale ke tshepa le tate moremi o na le mathasane ka mola lapeng go na le mathasane a mangwe a e leng gore thasane le la ge le ka fitlha mo wena o le bona gore ke le thasane a ba e leng gore ge ena a le pisi kwa gore thušang batho wa ba tshepileng yaanong ga ke itse gore fao a na ke pelo botlhoko ore ke eng ga ke kgone go kwešiša so go nwa le kgaitsedi yaka a ke tsebe gore ka tlhakoring la bongaka ya kgonagala gore professor Moremi a ka interfere tabeng ya dintompa tša gago and all the stuff mara ke yena mo le tla di bolela out of air ne gore o tlo go thuša jwang tsamaišo ke efeng go ka diragala eng gore o kgone go tšwela pele o be le access ka gare ga ntompa gago o kgone go tsena o kgone go tšholela dipheko o bone gore na bophelo bo eme jwang bophelo bo tsamaya jwang le tla di bolela out of air ene ne ke sa le selo ntate kaka ae ne tshela go kena ka fa ka gore ke ka mo ne ke ithapelela ka mo teng a ukwe ke re yewe o tlo go tlhatlha yena gore le tlo e bereka jwang re se mo moyeng go jwale ke nyaka gore re buele go tšaka kua lapeng la kokwago se se nkukusa bohloko ke bona bophelo bo boleng ka mogara lapa a gona motho a e leng gore ga a tshwere tšhelete le kgono nagana gore ge re tshwere tšhelete a re tlhakanyeng re rekeng disamente re rekeng sekete ge tšhelete la e fitlha a gona motho a irang selo ka yone a gona motho a irang selo ka tšhelete mara wa tseba malome ka kapa go nento e mmaka jang ga botse se se wena le ngake le lwetsing a wa tate ka kapa a ke itse ke monna ngake ka tate ebile a ke nyako go bolela maka ga ke itse le nna ga ke itse ke monna ee a se nka no gopela digwara wa aowa a ke itse ka mo pelong ya gage ga ke itse ga ke itse mara o ne se se simo gongwe le sebakileng le thomile le kwana kudu ga a bitša le thwasana a bitša wena a ke re ge molwetse a tlile le tshwanetse gore le eme thuše balwetse le go sena bothata felo na gore ge huane ko ne hua ko tenne ke ya le o mongwe re le mathasana a mabedi go sena bothata felo mara ile ge ntse batho ba kokotlela a ke re o ile felo ne o kgone o bona se o se bona o kgone o thuša ba bangwe ka thoko gore jo nna mo ge le ile o tshwara mo le tshwarang te gore nna ke bona sekete ke bona sekete yana a ke itse gore ke bolloi ba ka bogoba bjang ga ke itse o ko nompotša mo sesi wa tseba yena ka molomo wa gaga seng kwa mo kwa re wa loya ae kore o kwele mabare ke ukwile le ka ngwana ga ga tloga re tate ore gome mara a sa botse nne o kwele ngwana o motanya motho o mohumana a bolela mara o tabe wa e tlogetse o se bitse ba gae o la bitša ngaka la kwa gore ga botse e sepela jwang wa itse gore e bjang tate ne ke sanya ke dipolelo tse ntšhi ka gore go na le ba bangwe ba dikobela ba e leng go na ba berekisana le tatong wa bona tsena ba di bona ka yona mo tlhakatlhakano a ke re nna ne ke tšhaba bolela ka gore ba re ga re nyake dipolelo right ga ba nyake dipolelo mara tse bana ba tsamaisana nae ile ba leko gore ba mmontshisa aowa re tla le ka go thuša ene re wa bona taba ya ba re malome ka kapa a e nape e loka ga botse that's why ke nyaka go kwa sesi gore o duma gore re mmitše kobele re bolele le yena goba wena o nyako no tswela pele ka tša gago tša bophelo ka gore ga ke itse gore ke mo dirileng ene ga ke bolae ke pelo go bolela nae aowa ka gore ga le ga mpona motsele o ne a feta a le dumedišane ga ntumedise wena wa mo dumediša ko gore wa ntaga ko gore go tshwana le ge re sepela o kgone o ne a tšhentšha tsela ga mpona yane tsa kobela bile ne ke sena bothata ntho enko ke sa botlhoko ke lapa le la bokone tseo ga ke na bile ga ke no tša kobela di bohlokwa lebelela gone jwa le ntong ba gago o tšhela ke metsi ya o sa tsebeng gore a kae go o tsena ka gare gona ene ga ke kgone o e kena sele ga ke kgone so taba gago le kobela gago le santse le tsebe gore le lwela eng gobane ka gare ga thwaso go ne dipolelo tše dintšhi tše di tlang ka mathwasane ene tše dingwe tša dipolelo ke tšona tše dingwe tša dipolelo ga se tšona so o swanetše o tsebe gore o kwe ngaka e go botse gore motho wa modimo nna ke sa go nyaka wa ikwešiša so ya gore ba re o tlo ba moloi a ke re rena re go išitše ka kua o sa loe
ntane go thomo ba moloi ka thosong o bo gore go tlobe moloi rena re tlo thomo o lebelela ngaka gore boloi bo botswa kae ka gore ge ke le ka kapaso ke swara ke badimo ke ya ga moremi ke ya go thwasa ge ke bua ga moremi ke le moloi go ra re boloi ke borutile ke ngakaka le nna ke ntho ke e boletseng ka re ga ba re ke alo ke boloi bo ke botse re mo motho a nthuti a ke re nka se ga moremi ke se moloi ka bua ke le moloi gona ge ke tlabe ke dithuta boloi ke le ga moremi yena o reng jwale ka ngaka gona ge ke le moloi ke tle ka mogara moremi gomme ke tshwere dio tse dife goreng ke sa tshwarege kapa right mathateng a ka lapeng la ga botate tate motlogolo wa go tšea di bolelang o bolela ka dilo tše dintšhi tše di diragalang ka kua lapeng la geno le a di tseba goba tše dingwe tša tše motlho mongwe a seng a di lokela le lena di letlaba mo bophelong tša ka kua gae e ka ba tša mohutamantše ene gore motlho mongwe professor moremi a le moki le yena a kgone go tseba gore o tlo le thuša ka eng tsona go no ba ka mokgwa a di beileng ka nnete ba lla ba re boroko ga bo gona ke ka moo ileng ka le ka gore ke a bolekisana lena ka re no a ko o same pitseng tse kgolo se ke wano la phutha matsogo la dula la go lla lana go le ra kwa ka lona ke a le theeletsa nna thuso e gona so lena le tswile le dula ga lena ke nna ke dula gaka mathata a ba kry-yang ka mo lapeng la ramogolo wa go lelapa la geno ka kua lapeng la gago wena o right a o bone selo o ne boroko ga botse nna a ke bone selo ka ga e bote ke tlile wena yate bothata ba ka boe one bana ba bereke ke bonang bana ga ba kgone go itsa mebereko ba ka mo le ka mo a go loke prof o boletse ka taba ya gore ya ga Makitla go ya ka mokgwa a e boletseng ka gona ka labone ke sa tsebe gore di fetogile ka gore dilo tša moya di a fetoga moya le kgonne o ka bolla se go sa wa bolla se sengwe mara ge e ka ba e le gore polelo o e sa le gona mo go yena o sa e swere o tla e tlalletša o boletse ka taba ya gore ya ga Makitla e ne le mathata a mantši e hloka phekolo ya meropa and then a be a re Malefo jwele ka ge e le yena motsamaiši kapa mo organize wa tsela ya gore batho ba fitlha jwa meropeng batho ba ga Makitla ba tla bolela le yena Moroka tabe ke ikwele ke sa iswere mo go nna eno ba jwalo mongana re ka se kgone gore ka kua ga Makitla bana ba tšhele ke madi a tswang godimo ga masenke re sa tsebe gore a tswa kae dilo di huetse batho ka dintompeng goba di ba tšhele ka meetse re sa tsebe gore go diragala eng se se ya ka se kgone go phela le sone my advice go sese ke gore o swanetse gore a confronte kobela wa gage a bolele le yena kobela a morake straight ge ile gore wa moraka ka gore mo gongwe o ka kry-a kobela a thomelwa maaka ka gore ke taba ya bari so taba ya bari e tlo re bela boima gore re itshele ene wa tseba Moroka okay ya ke tla koko ka mo wena ke tla tša polelo ya gago ge o ka lebelela batho ba loiša and then go na le bo matšea ba iša go ne motho mongwe gona go tla go wena a re moremi o re and then ge phetole o e fetolang a itše a e bušetše go moremi lebaka ke gore ke bolediša ke ge gone jwale go thwe go loya sese ne marakobela le yona e mo kwatetše ebile ga e nyake go kopana le yena e tšhentšha ditsela ga e mo dumediše what if batho ba ba kgonang go botša sese gore kobela o re wa loya ba kgona gore ge ba tloga mo go sese ba ye go kobela ba re lethwasane la gago le re wena wa loya wena o di a soke so ke kgopela gore ge e ka ba go ka hlokagala gore re interfere
mohlomongwe re go fegeletse kapa rena re leke go dira meeting le yena ka hlompho le boikokobetso re nyake go tseba gore pako ye e leng gona kapa go se kwane go go leng gona magareng ka gago le yena ke ga eng, and then mohlomong a ka bolela something different se e leng gore se ka kgona go make a sense ge yena a tlo bolela something. Yeah, ntate Moremi ke rata teka ka go na le dio tse ding ne ke sa di mo dihlalosa mo station ne ke di mo dihlalosa koko ka mo re shitsotswa go na dio tse ne ke kgono di bona ke robetse ka bo wena ka bonna, so that's why ke sa kgono di hlalosa a gone bothata e tswalle buša le kopelwana le o lefe koko ka moo ke bone koko a emisitše letsogo. ke a dumedisa tate ka kapalo tate Moremi. Nna ke mamogolo a Mmelele. Mmelele o ile malopong, ha ile malopong Mmelele o tsamaile a malopong gomme a boletse gore nna ke a lwala a fela ra go malema ga rena ke a lwala ke tshwere ke badimo. Mmelele ga a tsamaya malopong o tsamaile malopo a ya malopong Mmelele bo malema ga ba sa itse Mmelele bo malema ga ba sa itse a tsamaya bolela le ngaka ga gage ga nkanya ka batho ba bagolo se se mmakaditseng seo ga nkanya ka batho ba bagolo gore batho ba bagolo ba kae ile ena a bolela le Mmelele a nyaka koloi ba namela ka fao a namela ka mo pile o a butiwo na le ko toropong mmaga mogolo mosadi a buti a mo founela a re gomme ke ukwa ba re taba di ke dikete nna go makitse ba re taba ke dikete ngwana o re wa malopong a buti a kira gore atle ga a fitlha a re awa nna ga ntherisa nne nka sebe ka kgwa ka kgona o mmago mofana a re ngwanaka ka go kgopela tsamaya o tsamaye nae wa ukwa Mmelele a ile a re nna ke tshwarilwe ka moka a ka bona se ke shotang ka sona ke no ra gore ba mphelegetse fela ga a fitlha koo o ntshitse 200 fela Mmelele o ntshitse 200 ko ngakeng ko ngakela ya re ga o iri ka mokgonna ke boletseng wa ukwa mola nke beng ka ntse a re disana le malomage ga a ira bjao ga ba ira bjao gore disana le bo malomage a ntsa 200 ana ya ke ntshang tsona malomage a makala mola na ile ya re leo ka moka ke feletse ngwano a re ke feletse ke leo ka moka yaanong se se nkutlwisa motlhoko ke gore motho a ka tsa ngwana motho gomme a bolela naye a se ka banya go itse gore ba bagolo ba kae yena tate o ga nkanya go itse gore ba bagolo ba kae nka se ka bolela le ngwana nne ngwana ga a lwala o nyaka ba bagolo ga le bolwetse ba ka mogolo bothata bo ba malopo o nyaka ba bagolo gore ke a go ukwa wa lwala a go tle ba bagolo ke tle ke boledisane nabo bjano ga a ira bjao ga ukwa se botlhoko bo ke bokwile ke bona o ka re o emiša letsogo wa rereša a ke tlo gana problem a ka mogare a lapa leso ga o bolela ga gona motho a go kwa o matepe o maka that's why dio tse ntšhe ge ke di bona ke a ikhomolela o matepe o maka wa ukwa go gore le gona le go kana le tse dintshwenya ke palela ko go bolela ka gore ga gona motho a go kgolwang ga gona motho a go kgolwa le gona ne ka mogara pelo ka that's why ke lapa le le nyaka thušo kgaitsedi ya ka thušong le fitlhile wa bona thušong le fitlhile ngwanešo le fitlhileng beke ye koša e ga Moremi ke dinyoko gora gore mohlomongwe from beke e tlang malefo o tla bona gore go ya ka gore ke yena a tsamaišane dilo jeki o tlo le botša gore ka teite so koša ya kae a re kopaneng kowe goba mohlomong ka nako e nngwe ba ne le go dira speciale sa phekolo ya meropa ga Moremi kore ba tlo bona polane go ya ka mokgwa bona ba tlhong ba dira ka gona ka mokgwa ba tsebang mara phekolong ya meropa le tloya ntho ke e tsebang
and then ko phekolong ya meropa go kgona go tswelela dilo tše e leng gore le moadi a tswelela a kere and then mara thušo lo e hwetša a kere ge e ka ba ka mo motseng ka mo ke gona le dio tse e leng gore di tlhola tlhakatlhakano ga di nyake go bona batho ba utlwana di feleletša batho di tšeela batho matlhatse di dira eng ge e ka ba di epetswe di tlo epollwa di tla epollwa la swarelwa metse jwale ka ba bang ba ba swaretsweng metse before moroka o ka no e repa ka mogo ka e repang ka gona ditaba tša ga makitla o di kwele mongaka malapa a le mo la bokgaetšedi yaka ke ka lapeng ke taba tša gage tša bongaka ke la ga makitla ke le ke dintwa tša bona e le ba babedi ke dilo tša ka gae mehlolo e bang gona ka kua lapeng la tate o ra wa boroko bona bo gona nnete ke tshwenya ke go tlhoka tšwelopele ga bana baka thobela a ke go leboga malome ka kapa a ke go leboga thata ba ga makitla ke tlo lefa thušo go ya le ka mokgo re fang ba bang ka gona malapa ka moka re tlo a bereka le hloka phekolo ya meropa ba ga makitla kua gae koša e tlo thoma ka 3 ka 8 ke swantše ke be ke feditše mathasane ke ba bantši ba ba yang nyokong ba ga makitla se nka le botšang sona ke se e ponagatšeng ka gae ka mokibelo re yeng go nyaka go kwa gore badimo ba reng godimo gae mathata a lena ya tate le mme re boletše ke nagana gore e wetše e hloka ditaelo ke nyaka go tseba mathata le a dipudi tše di kgobokanang di riang ditšhila ka tsee dulang setulong sa mogalabe le hula mokgekolo why ditshwanelo tša mokgekolo di sa tswelele re nyaka go tseba gore na go diragala eng ka mola kgorong ya ga makitla e dirang gore go be le ditlhakatlhakano tše dintšhi ke tlo le thuša tše ntšhi re tlo kwa badimo ba ga borena gore ba re botša gore ya kae go tloga mo metsi ela e tla berekiwa go tla ba le khutšo ke rata go tsebiša batho magagešo re ne le mathasane a 40 ba ba jang nyoko ka mokibelo ke kgopela gore batswadi ba bana ba fihle sa le nako make sure gore batswadi ba bana ba fihle sa le nako e leng gore batswadi ba swantse ba fihle ka yona ke 12 ka 12 ka mokibelo batswadi ba be ba swantse ba fihlile ba e leng gore ba tla ba swere dipudi ba fihle e sa le nako ke tlo fa batho nako ya gore ba cheke dipudi ka lebaka la gore ga ke nyako jisha bana nyoko ka pudi tša go utswiwa ke tlo kgopela gore ba e leng gore ba timeletše ke dipudi ba kreye nako kua ga moremi ka mokibelo go thoma ka 12 go fihla ka 3 ke nako ya gore go timeletše ke pudi o tle o e cheke ene ge o kreya e le gore pudi ke ya gago re bereka le maphodisa matlerekeng wa ba bitša ba tla bitša maphodisa dipudi la tla la sota taba ya dipudi ke buditše makgolo molomong gore wa nyakang go ja nyoko a tle le pudi le sleepy pudi re tsebo re tswa kae ke ka mokgo ke boletšeng le bona so ka kgopelo e kgološi ke kgopela ba le bo magolo ba ba thušitšeng ge ba ka kgona ba botše ba ga bo magolo gore ba thušegile ga botsenang ba ba neng di-present ge ba di swere ba nyako di tlišetša bo magolo ba ka tla ba di tliša ke mokibelo nako ya gore seo se diragale ke go thoma ka 3 go fihla ka 5 from 5 go fihla ka 8 ke phekolo ya meropa re tla be re thuša ba ga makitla go tloga moo a ke sa tlo phekola modiro wa nyoko ko mogolo go ne dilo tšentšhi santseng re di dira so ke a kgopela batswadi gore e tlang re boneng gore re ka bereka jwang ba lapa le ke tlo ba thuša ka mogong ka kgonang ka gona mokibelo ke tla be ke le gare ke ka modiro wa nyoko le sontaga e tla be sa le gare re phetha tše dintša nyoko ba ba nyakang thušo ba ka tla ke bereka le mmakola o tlo kgona go ba thuša batho ba seke ba ba jwa ba dutse ka gae ke lebogile kudu ba ga makitla thušo re tlo lefa yona malome ka kapa ba theeletše ba motse community radio station re ya leboga ka dikgokaganyong tša leago ka Facebook re ya leboga ke nako ya gore batswadi malome ka kapa ba tle ba bone se bana ba bona ba beng ba se dira nako ka moka ge motswadi a kreya ngwana ga sa hwetše present a se ka gopišega kwatela moremi a kere moremi a re ke tlo rekela batho di-present ka šia ngwana ma ke nako ya gore lethwasane le bunetše e leng gore be a di zwala ge e le gore ba sa dire selo ke nako ya gore bjale a tla bone gore go duleng gaka a kwa nthuša
ke nako ya gore batswadi le tle le tsebe gore bana ba lena ge ba le ka kua ga moremi ba dirang ke nako ya gore motswadi a tsebe gore ge ngwana ile thwasong o swanetse gore motswadi a mo fe maele go njole ke ne le probleme nngwe ke le gatlhanang le yona ka mo bongakeng ngwana ga a fetša go ja nyoko batswadi ba re ba mo kgopela ge ba fetša go kgopela ngwana ya gae ba tlogela ngwana a ria dilo tša go tswa tseleng e se gale ngwana o le a ria diphoso ba re ke lethwasane la ga moremi so bana ba ba yang nyokong wa go a gone ngwana o ke tlo molokololang go ya gae ge motswadi a nyaka go tšea ngwana a re ngwana ka o ka re o feditše a mo tšeele ruri a mo tšee ka ditranka lebaka ko re ne ditranka tše dintšhi kudu tše e leng gore di gona ka kua gae tše e leng gore batswadi sa le ba re bana ba tla boa bana ba go sela bana ba dira nako ka moka bana ba ge e be ba thwasa ba sebe ba ja nyoko wa e be ba sa ye go sela re ne probleme ya gore batswadi ba rena ke ba bangwe ba ba hlolang gore bana ba rena ba palle ko go tswa le bongaka ka gare ga dithwaso cause ngwana o thwasa 1 year 2 months motswadi o mo tšea ngwaga ka moka dutse le yena gae a sa košeng a sa filo ngwana o thomo ria tša mejolo ka ntle batswadi ba feleletse ba efa bana support ya go swana le eo ga a thoma ngwana o la mo palela o mmuša diatleng tšaka then o re no mo goroše ngwana o la kua ga ga bošetse ba motseba e le ngwana o e leng gore o dira diphoso nna ge ke tla le ngwana o la ka base ke goroša batho ba kua ba no re mara ga botse moremi o riang gona mo so ke kgopela gore batswadi ba re thuše gore re kgone go thuša bana ba bona ba thušege ke lebogile kudu malome kaka re leboga professor moremi re lebogile balli ba rena ba ga makitla modimo o tlo le thuša se re se kgopelang kapa nna ke se kgopelang ke le ka kapa ko gore go ba boima gore ngaka kapa moporofeta a thuše batho ba e leng gore bona ga ba kgone go te thuša bona ga ba nyakane ga ba kwane gopolang gore ge moremi a etla go le thuša nto ngwe le ngwe ya tlang go le thuša o tla a etla go thuša batho ba ga makitla so ga a fitlha a kry-a batho ba ga makitla ba sa nyakane seng sa bona ba sa ratane ba ne le tša bona go ba boima gore thušo e kgone go thušega so re gopela gore o mongwe le o mongwe a lokiše moya wa gage a lokiše pelo ya gage a lokiše mekgwa ya gage le maikutlo a gage gore ge moremi a etla go bereka go le thuša a le thuše mo godimo ga meboya ye e hlatswegileng ye e leng gabotse tate bana ba gago ba seke ba be ka gae tšatši le moremi a reng wa lenyaka kapa ga a re tlang ga matlala bana ba gago ba tle ga matlala ga a re o tla ka gae o tlo o bereka ka gae bana ba be gona gore nto ngwe le ngwe e se ka ba tswalela ka ntle e ba tsentšhe ka gare re lebogile le ka re emela ka mola reception ka mola motheletši wa motse community radio gona fela gona ntse fm lenanego le latelago ke lanego la masa a tseleng ka lentso la calvin magopa yena o tlo sepela lona go fitlha mola e renga ya boraro mo a tlabeng a go tlogela diatleng tša classic c Clement Makena go tswa go nna ke le morwa motšha maubane ke tšwile ka sona sebopego